Dovrebbe essere iniziata Dovrebbe Belli raga Com'è? No si raga Mo gioco con Giorgio Mo mi fumo una sigaretta Rispondo un po' a delle domande A facci arrivare un po' di gente Tra l'altro per accendere la sigaretta Guardate che cazzo devo fare perché Qua non funziona la pietrina Ma il gas Qua funziona solo la pietrina perché il gas è finito Allora devo fare MacGyver Potrei comprarmi un accendino Ci avete ragione Ma non è questo il momento Tanto tra un po' giochiamo insieme Perciò che guardi Meo Power Vedi la stessa cosa Allora che cosa Che cosa mi dite raga La canzone si sente forte Non si sente un cazzo Si sente bene Com'è? No la barba non la devo tagliare La devo solo aggiustare Ma non ci avevo per un cazzo Tra l'altro Stavo morendo Perché fuori casa Oggi ha fatto un temporale Ragazzi che è buono Che c'ho la corrente Che per un'ora Non ha avuto un cazzo Si è spaccato tutto Come la canzone non si sente Perché basta Mo' dovrebbe sentisse Dovrebbe essere di sottofondo Regà Sono veramente post malone ragazzi Ok ragazzi E datemi il tempo Vedi ho fatto per primo Una cosa apposta Modalità lenta E che cazzo Non so manco come se mette Regà Com'è che state Tutto a posto voi? Io streamo una volta al mese Praticamente Perciò Non ho modo di parlare Molto con voi Però quando lo faccio Che cazzo ho fatto Dio stronzo Aspetta che ho chiuso tutto Regà Alza un po' Te lo alzo Come dove sto? A cazzo Com'è tutto a posto Mo' Che almeno sistemiamo Prima le cose Io parto prima apposta Perché da no Dovevo partire alle 4 e mezza Teoricamente Che power dovrebbe esserci Per quell'ora E quindi parto prima Così parlo un po' Con voi E mi dite un po' Com'è Oh Tanni Grazie mille Per la donazione Fra Ciao Andrea Sì regà Milano stavamo facendo il torneo Che io ovviamente ho perso Troppo alta la musica Mo' la abbassiamo Con la carta Dovrebbe andare bene Fai vedere il tattoo Sempre questo Regà Non so come cazzo Se si vede Sempre quello di Mela Che scheda video hai Una merda La 970 Grazie mille Giosep Per la donazione Un bacione Io continuo a guardare là Perché la webcam Ce l'ha avuta là Per tre anni Mo' l'ho messa qua No regà Dovrebbe partire L'arte Sono io che le leggo prima Questa canzone Regà Me l'ha fatta sentire Zano E ci sono entrato in fissa Penso da due settimane Ce la sto sentendo Proprio a raffica Regà Io con gli iscritti Lo volevo fare Ma lo volevo fare Appena c'ho I server privati Perché finché non ce li ho Come cazzo facciamo A giocare insieme Stai dovrei giocare Con voi Aggiungendovi normale King Cola Grazie mille Per la donazione Nel frattempo Io apro Fortnite Gabriele Grazie mille Per la donazione Pure a te No giochiamo Regà Sto solamente Cercando di settare Tutte le cose Sto aprendo Fortnite Che l'ho aggiornato Zili Grazie mille Grazie mille Grazie mille per la donazione Pure a te Ciao Marza Sei un grande Come stai? Continua così Grazie Sto bene Spero anche te Esci il nome Non avevo Avevo smesso di fumare Ma poi ho riposto di fumare Ma poi ho ripreso Perché non trovo i liquidi Si vedono le donazioni Si vedono le donazioni Si vedono le donazioni Ok Mo si vedono Ma perché In questa Solamente in questa schermata Quando rimetto l'altra Si vedono Ma No regà I sponsor Non li ho fatti Non ce li ho Perché probabilmente Poi inizierò a streamare Su Twitch Quindi chi vuole Far la sponsor La fa là Cioè regà Mo gioco Sto accendere Ho cambiato postazione No è sempre uguale Però ho aggiunto Un monitor Con un monitor In mezzo Che prima non avevo E quindi è diventata Tre schermi Grazie mille Andrea Curto Per la donazione Zano Ricchione No Poverino Zano Ma com'è che si vede Al contrario Questa cosa Fra Fra Zano Ricchione Ok Allora Ti è Bega De questi spicci Tanda la regola Adesso dovrebbe Vedersi Il gioco È tutto a posto Oh Lucario Grazie mille Per la donazione Da 5 euro Su Paypal Dovrebbe uscire Quello Se non è uscito Perché ho cambiato Schermata Però la vedo qua Che me l'ha inviata C'ho la schermata Con tutti i cazzi Sopra Ma regà Adesso dovrebbe funzionare Adesso ho cambiato tutto Dovrebbe funzionare Allora Nel frattempo Regà Come potete notare Ho sbloccato Questa skin Studando come I cinghiali Facendomi Tutte le sfide Oh ma questa Ah no Questa mi manca Facendo tutte le sfide Ho sbloccato questa Però Ho comprato anche La moglie di Cristiano Ronaldo Dove cazzo sta Chi è Ditemi che non è solido Come la merda E si rica Mo' arriva Giorgio Come hai spesso I back I back A cazzo Greve Grazie mille Francesco Oh gli esami Bel tumore Gli esami Eh si Questa è mia madre Però Giocherò Comunque Con questa Inizierò Almeno Con questa Eh Non può Sballare Più Like Rockstar Bye Rockstar Che cazzo mettiamo Nel frattempo Che inizio Un attimo Così Ci metto Mickey Rourke Oh Luigi D'Antoni Grazie mille Per la donazione Va bene Nel frattempo Regà Vado a perdere Una partita Da solo Oh un'altra Rocken Grazie mille Per la donazione Satax Grazie mille Per la donazione Ma che scusa Sesto lune Ah regà Donare Non è obbligatorio Non a me A nessuno Non è obbligatorio Fatelo solamente Se vi sentite In grado Di farlo Se potete farlo Non vi fate Abbindolare Da minchiate Quale devi donare Non dovete Mai donare Non è da quello Che ci guadagna Noi youtuber E se partono Le pubblicità Guadagni Non vuoi donare È una cosa in più Se la volete fare 6ix9ine Si chiama Quello che è Ah no wish No wish La canta Trippi Red Mi pare Questa Dici tu Che Diplo E Trippi Red Fa rincu Io la lascio La canzone sotto Regà Tanto questa qua È trollata Rix Channel Grazie mille Per la donazione Fra Gioco a Real Royale Ce l'ho Volendo più tardi Possiamo giocare Dove cazzo vado Vabbè vado a T Le donazioni Regà Poi le leggo Mentre sono in game È difficile Bellissimo Questa canzone Oh tiziano Le racce Grazie mille Per la donazione Questo è l'evelo Che ho la chat là A post Live match Ciao bello Come stai? Oh Appena fino all'allenamento Quanto scopi Da 1 a 10 Una cifra Un bot Bot Proprio per terra Una cifra Andrea Curto Grazie mille Sì Sì Finita Mi lavora Le falle Ah in live Sì Sottofondo Quindi mo la lascio In game Quellato Marzoni Ma io ho tempo Di andare al bagno 5 minuti Che laia Voglio a te Ti abbandono pure Con la mia chat È difficile Reggere le tue Vero Cazzi tuoi Ragazzi mi raccomando Fate tiltare il Marzoni No Fra Cagare post allenamento E via Che c'è? Perché mi devono far tiltare? Fatelo tiltare Ok No Former Mantis Non posso fare Lo zoom Poi non si vede Una delle due cose Così si vede tutto Il cambio a marce Switch all pump Sì Marz invece ha detto Che usa La pedaliera di rock band Per fare Sì Infatti si vede La skill Ragazzi Vado al bagno veloce E Prima del Lo zanone Arriva Regà Poi ce lo facciamo Come hai fatto Un video Tu di me L'alfabeto Secondo mano Vai Fai tranquillo Non ti preoccupa Come terrone Muoviti Fra Allora ragazzi Nel frattempo Io Mi spammo La live Su instagram Tempo che arriva Pure lui Se volete Per chi lo Non conoscesse Power Ma ormai Penso chiunque Sta Il link Ve lo spammerà Qualcuno Prima o poi Se no Che cadona Ora Grazie Grazie mille Per la donazione Fra Comunque È su twitch Power Come lo vedete Scritto là Vabbè Quindi se volete Andatevelo a pompare Nel frattempo Io spammo Ragazzi Siamo in live stream Fate così Con il dito Con il cazzo Con il naso Un po' Come vi pare E venite a vedere Che power Mi vince Le partite Ciao Ok Questa è la cosa Più cringe Del mondo Quando ti sentono Farlo Però Fa fatto Da no Volendo Lo possiamo fare Anche in streaming Quel gioco Non me ne è Fotto un cazzo Come cazzo Si scrive Swipe Oh Chi è che ha donato Riff Channel Grazie mille Per aver rubato Due euro Da parte mia Chi è che ha donato Di no Cortuk Grazie mille Per la donazione Pure a te Fra Bella Bella Sì Questa ragazzi È la canzone Più bella Che abbiamo mai sentito Negli ultimi 25 anni No Rega Shoppa Da mo Che ho shoppa Shoppa Instantaneo Biondino Softair Grazie mille Per i due euro Fra Bella Grazie mille Arzo Metti Storedi Non è vero Perché 50 e 50 Ma che porti Ma che 50 e 50 Te lo fanno i poveri No scherzo Eh l'hai messo Te che cazzo vuoi Da me Colpa tua Marzo Oh Andrea Curto Oh grazie mille Per l'altra donazione Andrei Un saluto Combinato Per Favelas Che vuol dire Saluto Salutiamo in due Vai Salutami Favelas Joe Bella Bella Favelas Bella per Favelas Se vive bene Non mi gozo Oh mi sono comprato pure il pallone d'oro io ieri Ah tu le WV Zelas Si fanno un casino della madonna Le uso solo sto game e poi le levo Conta Ah ok Never be alone Oh voglio mettermi marshmallow oggi mentre giochiamo Ok posso stoppare la musica Marshmello Oggi mettiamo tutto marshmallow ragazzi Carme 31 Grazie mille per la donazione Non sai cosa ti dico Io mi chiedo ancora perché Vai Marzo Marzo Andiamo a Pleasant Grazie mille fra Comunque non siamo andati alle 3 perché non valiamo un cazzo Dov'è che stiamo andando Joe Pleasant A Pleasant No me lo dicevi cazzo non ti ho sentito No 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 Scialla scialla Dire E poi possiamo sterzare No no Dirichiamo qua tilt Perché a me è la prima partita eh Va benissimo così Marzo Quindi non Già non valgo un cazzo Così poi Mua Ho bacetto sulla cappella Andiamo Marzo Questo arriva prima di me no No merda le armi Ok ce l'ho Solis negromantato Grazie mille per la dono Tutto a posto Fra grazie mille Fulcan grazie mille per la donazione Dove che l'hai aiutato? Alle Alla L Dove stare salmi Io credo di averne uno giù Sì sicuro Sì sicuro A dove sta? E col cazzo Mo via St'arma del me Ah la L Ah no la C è quella Alla C ok Lo vedo lo vedo Sta spaccando Giù possiedi delle armi serie tu Una R e un SMG Ma io c'ho Quella L'MP5 bianco Serio te così? C'è uno qua Giù Tu? Boh lo sento in bocca Mi ha 6.000 biondino Ancora fa la dono Mi dedichi un win Ti stimo tre morti Appena vinco Se vinco Te la dedico Cioè se vince power Sopra di noi Qua? Sta arrivando Stato in testa Io non ho E' munizione di SMG? Sì Sei però Buttato? Oh sei te? Sì sì L'ho fatto cadere qua Marzo E' un altro? Ha preso Eh io non ho armi Eh c'è il pomo Io non avevo armi Marzo Mi dispiace Eh io c'ho Ovviamente la R Ma ti pare che la gente Hai pompa Tu hai la R Io ho l'SMG E la R E basta Eh lucky Eh vabbè Quello avevo anche intato Eh ma io non potevo fare proprio niente Ho fatti di colpi di SMG Per fare questo Beh ci stai la prima Eh vabbè She'd up Allora vediamo se mi sono perso qualcosa No Belle armi Le fanno anche da maschio dici? Sì sì Non so se le fanno anche da uomo Ora questo che bello con la divisa Mi faccio un paio di partite Il baguettaro Il baguettaro Il baguetteor Ciao Io mi faccio un paio di partite con questo Ma poi mi metto Cristiano Ronaldo Femmina Bravo Che ho comprato ovviamente Istantaneo Scrive Dodge Incredibile Ma io ti ho preso nella mia visual Ah ok Ma com'è possibile? Madonna mia Ognuno vede una cosa diversa In sto gioco Gianco Che cazzo doni? Ma perché? Siamo a Pleasant? Sì dai che è la prima città Let's go Poi Gianco vieni a giocare Andiamo Marzo Come il tumore di Bari Gianco Mamma mia Mi sono lanciato una chiavica Mi sei lanciato sopra una montagna Marzo E infatti ho fame Ma perché poi ormai sono tilted Dove stai andando tu? Qua la casa qui con la voce del cane Vado di fronte Proiettilini Proiettilini Oh nella pozza Oh se stanno a mena tipo greve Eh io non ho pompa Ah neanche io ovviamente Gianci 27 Grazie mille per la donazione fra Grande Gianci Allora dov'è che stai? Oh ma qua c'è C'è una cassa Cuscia uno? No vengo con te allora Fatto? Vieni a cellamare qualche volta Che è vicino a Bari Andrea Curto Grazie mille per la donazione Ancora Andrea Mi raccomando Non esagerare nelle cose Ti è morto malissimo Fallo solamente se puoi Non ti sentire in diritto Di fare queste cose A chiunque regà Eh mi raccomando Qualsiasi persona vi dice Di donare Non lo fate Se fatelo solamente Se vi sentite voi In grado di fare Non esistono Donation war E ste minchia Bravo lì dentro L'hai ammazzato tu? No Senti io ce n'avevo un altro Qua dentro a 2.18 Io uno l'ha ammazzato Ma c'è l'altro Ah lo vedo L'altro non cado L'altro è sul troppo era Eccolo ancora là E' sceso Non entro un colpo Neanche se prego Gesù Christopher What? E' morto? No l'ha ammazzato io Sì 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 Ma non è l'entrata il mio colpo Ho una bozzetta Marzò Te salutano Giorgio Salutameli tutti allora Non ho visto Non ho visto come ti chiami Ma lo farò Appena finisco In realtà adesso aggiorno Mentre mi do la pozza Ali vedi in mezzo al parco Stanno mirando Crank Sono davanti Marzò Sono dietro di te Ero proprio qui davanti All'angolo davanti E mi sa che Uno l'ha ammazzato di quelli No? O sono due Fatto Ok Bello de casa Morto subito questo Eh allora era quello A cui ho matato l'amico Ah sono fini Marzò Let's get it Eh c'ha Un pump Un tac Un sopra si C'è un tac bianco Devi salire subito Quanto tu? Che è un nemico quello? Oh non lo so Ho visto male io Andrea Curto Che brutto Che urto è la Grazie mille fra Che urto è la Bruzzela Un mio dio Ti dà fastidio? Porca droia Ma insomma siamo lontanissimi Spai che ci abbiamo tempo però Grazie mille Terribile rock Per la sub Benvenuti alla dpg 333 E nel L'erghiera bro Ora Ci devi dire perché Ha fatto la sub però Ma che c'è un cane bastone Al posto dell'arma Perché? Eh perché Farà rumore brutto Mamma mia Ma l'hanno fatto proprio male Ti ricordi i mondiali Quelli lì in sudavia? Sì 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 Ma è vero bello Che ha rotto il cazzo Io No eh Non lo posso dire Perché siamo in live Perché mi ha donato No Ti ho orto Grazie mille per la donazione Fra davvero Ti raccomando sempre però rega eh Donate solo quando vi sentite di farlo Non vi fate mai abbindolare da Da puttanate inesistenti Che i sordi se lavorano Non è che sto a gratis Ma mi spieghi perché Se io metto lo shuffling di Mi parto dopo le canzoni di Selena Gomez Cosa? Cioè ho messo lo shuffle Della playlist di Marshmallow E mi parte Selena Gomez O forse ha fatto una canzone insieme Non può Forse era la base Era sua No Siamo Marzone Bob e Sfandiari Grazie mille Che grande Bob Stiamo andando sì Hai un colpo di cecco? Sì sì E non ho il cecchino Ti lascio anche questo No Fra lo fai sempre Ah va Siamo Piace quello che vuoi Fra Autorun si svapa Autorun si svapa E non c'è l'ho Lo svapino Ma che vengo da te Tocca a comprare il liquido Che tanto dici che ce l'hai Vision o che ha Ah sì sì È sotto casa Mi approfitto Fa incetta Devo vincere In game con sta skin E poi a levo Cosa cosa? Metto spotlight C'è gente Bella Cioè dai Onesto Spotlight è bellissima Dove è la gente Scusami È qua Tipo 150 Tipo mezzo al lago Ah sopra la casa del lago Quella Loft Le fabbriche Oh mio dio Fino a là dobbiamo andare No io ce l'ho davanti Ah le fabbriche È un ranger Del love L'ho visto L'ho visto Vai vai Non lo sa di te Sa solo di me Io sto giro il piccando Vai Lo prendi da sopra Così Mi copia Ah eccolo Ha uno di vita Ti l'hai buttato tipo giù A stecca Ha uno di vita Qua dove sto andando io No dietro Sì dietro là Proprio Cristian Grazie mille per i 5 euro Ciao Marza Te li meriti Ti invoca al lupo terra Per? Non lo sapremo mai È dietro Marzo Dietro dove? Eh non c'è qua Eh ma era Nel frattempo sarà Magari sta tipo qua Da destra Eccolo dietro Dove? Davanti Vuoi morire? Grazie mille Alessandro Voglio levarmi sto cazzo Di R di merda Che lo odio Per bari Sacolota Siete sopra di noi Se io l'ho visto Tutto di me Marzo Ma c'è pure la zona giù eh Fatto Io ti consiglio vivamente di correre Non mi si rompe il muro? Ok fatto Eh se no te lo sparavo Ah non si rompeva il muro Grazie mille Pieraggi 1 per la sob Per la sob Una dpg 333 E ne sguere brother Ora ce devi dire perché hai fatto la sob Se continui a costruire mi fai un favore Perché Arrivare Arrivare Ho 500 di materiali E io non farmo veloce come tu Eee Controllo in giro mettere il build Of course Always by your side Li sento Un ha sparato Eh io c'ho la musica Oh me l'imbras Eh io me le devo prendere infatti Sia via Ho poca vita Hai Qualcosa di curativo Se no io c'ho tre pozzette Te ne lascio due No io c'ho due di pozzette Già non ti preoccupare Ok Andiamo avanti così Andiamo a cercare gli altri Marzo Marzo Ah li vedo Dove? Ah cosa so Ok Ecco c'è Un qualche che avevo visto io Prima Sì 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 La data del torque con Marzo La dobbiamo fissare Arriva arriva Dobbiamo vedere io più che altro Perché c'è l'evento del 24 A cui giocherò Quindi dobbiamo vedere un pochino Pure per lui Ma Ah si incastra Si incastra tutto Siamo un pochino Muoriva l'estate Eccolo qua lo vedo sotto di me Da solo Quanto lontano è? Sotto di me dietro un albero è Parto all'aggressione Oh no c'è un altro Ok lo stupro Arrivo Marzo L'altro è un bidone C'è un medikit Me lo tiro subito Sì sì Dov'è l'altro? No è morto È morto Ok dobbiamo andare allora Spari delle pozzette Io non le ho prese Io non le ho prese C'è del materiale qua Chi è che ha sparato? Tu Come del materiale 300 di materiale È buono Possiamo correre Eh occhio che ce li hai a nord-est Eh capissi dove? Ah sono sopra il divot Ho pure un fa Gianci 27 grazie mille per la donazione Non mi ricordo se ti ho letto Ma lo farò adesso Ah perché doveva ancora arrivare Per il divot è one shot Si è preso un hit Del f***e da caccia Ok Mi dicono che sono uguali A 18 miliardi di persone ogni volta Esattamente Non mi corre più Ok Ho iniziato a farlo adesso Di nuovo Oddio che cazzo ho fatto Fagliato Ma è in safe quello No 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 Non so La safe è lontanissima Infatti ho bisogno Perché non ci arrivo Se mi prende Non ci arrivo sicuro Ti lascio il falò? No tanto poi Non ho Non ho Bande né niente Ti sta buttando Se io posso sparare Devo entrare Sto sparando anche da dentro Sembra Sì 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 Ce l'ho davanti uno Due Come ho fatto a non prenderlo Quello Non se sa Arriverò mai No non mi devi dire cos'è Arrivo forse Gattonando No neanche Sto lì veramente Un botto Non ho pedana Né un cazzo Che pallo Ogni volta Devi stare in cuore Ah merda Marzo Riesco a uscire fuori No no Non ce la fa Non ce la fa Non ce la fa Le pozzette Io non mi devo mai Tenere le pozzette Devo sempre tenere il medico Tanto a me le pozzette Ogni volta Non mi servono mai Grazie mille Francesco Per la donazione Mi dispiace Marzo Io me li so trovati davanti Ciala Era lontano Che cazzo c'entri te Eh C'erano questi qua Che mi stavano fightando Non li dovevo prendere Per forza Anche Alessandro Anche Alessandro Ciattone Non mi ricordo Se ti ho ringraziato Lo farò adesso Almeno mo vedete Uno che sa giocare In tutto ciò Sta lì davanti a me Ah Che zella Il comando Ve le fa sfarne Quaz Mi uso per muovermi Come tutti Dai Gli copisciagli in testa Bello Uh Mettiti un muro Se puoi Bravissimo Bravo Bravo Cazzo duro Marzo Fenomeno Andrea Pecchia Purtroppo adesso Non posso bestemmiare Cioè Il mio Il mio Dio Di fiducia Che power Mi dispiace ragazzi Non me lo posso far bestemmiare Oh è uno che uno Home one situation Te la potresti indirà A questo Assolutamente Sì Che ce lo tiriamo No raga Mica potevo partecipare Grazie per aver conditi Sono doppio stream Torque Grazie mille Bello Eh io non so come si fa Raga Torque Se vuoi Vieni Ti faccio mod E lo fai Però Perché non lo so fare Per il resto Stavo dicendo Non posso partecipare Ai tornei ragazzi In duo Con power Cioè l'avete visto Che è un altro livello Non avrebbe senso Più che altro Ieri c'è stata Una shitstorm Incredibile Per il torneo Ah io non l'ho neanche visto Lo sai Me l'ha detto oggi Deluxe Ma non sapevo di niente Che tastiera uso La K70 Rapid Fire Della Corsair Bella Sì Bella Ron Bella Raffaele Bella tutti Adesso è fuggito via Sì Andrè poi giochiamo Sto cercando di farmi avere I server privati O lo faccio proprio libero Così Chi cazzo vuole entrare Entra Dov'è Chi è Ma dov'è Giuseppe Di Stefano Grazie mille per la donazione Anche per quello che Ci hai professato Carzo ma dov'è Mi dia delle intel Mi dica qualcosa E prova a sparare in aria Vedi che si showa Sempre così Andrea Pecchia Grazie mille Per l'ennesima donazione Fra davvero Grazie Andrè un paio Nico GM Grazie mille pure a te Per la donazione Questi sono per Giorgio Dopo passaglieri sulla prepagata Vabbè Eccolo Gianci Grazie mille ancora pure a te Per la donazione Adesso Power ci degusterà Con questo Oh No Vabbè dai ci sta No Litmarker Ci sta Ci sta Questo Le avevi pisciato un botto In testa Ci sta Ci sta No Che unlucky Grazie mille Dead Per la donazione Fenomeno Bella Marzosa È il miglior Trimone Di meriti Di più Pisti Due spicci Ma no Ma grazie Grazie mille Gianci Sempre Rimango con sta skin Maffanculo Samo Samoimedo Grazie mille per la donazione Ragazzi Non vi è stata regolare Quando mi taglio la barba A un po' Torcazzo Sei tu Immagino Per Torcazzo Torcazzo Che mi è partito Crewella Se io mi sto sentendo Ok Torcazzo E moderatore Fai quello che vuoi Per entrare nei server privati Sarebbe per posto Un amico da pc Se sono stati Da uno di pc gaming Sì Qualora dovessero essere stati Da uno di console No Eh ragazzi È muto Il microfono Io purtroppo Non c'ho la cosa di power Se io muto il microfono Si muta sempre E rimane mutata a vita Esatto Nel senso che poi Non mi sente neanche più La chat Cioè è uno E va Ciao Marza Ti seguo da tanto Sei uno tra i miei youtuber Preferiti Ti volevo chiedere una cosa Dato che sei esperto Io ho un problema Ad un testicolo Perché produce tantissimo Non lo so Alla Vediamo Dove si va Ma noi torniamo assolti Per cambiare Sperti Uno mi ha detto Che c'è un problema Con un coglione Che fa tanto sperma E io ne so qualcosa Ma come faccio a saperlo Che farà Ok grazie Antonio Grazie Spertis Per la donazione Ma fra Non ti posso aiutare Ciao Cripti Criptin Non lo so Non ho fatto in tempo A leggere il nome Fra Spero di averlo detto bene Marzo? Ah Cristian Ciao Cristian E Cristo pure Dove stiamo andando? Eh beh Marzo Non lo so Vabbè La vinciamo pure così Sì Sì Va bene Chi n'esci Push me away La casa centrale Qua Davvero Mi non ci sono armi Oh ci sono due Alle L Alla C Uno sul campanile E da qua faccio il talent scout Mi non ho armi Marzo Io c'ero un paio sotto Ma mi sono rifugiato qua Marzo Eh Non ci sono armi da me Ma nemmeno cassa Uno ha preso Una cassa sopra di me Ad una R Andrea Non venire qua perché non c'è niente Te lo dico Andrei Grazie mille davvero Sì ma non Non esagerare Non ti tagliare la barba Sei un fico Ok io ci sono Eh io sto ancora cercando roba Che te serve? Magari Un pump vuoi? Io c'ho pump e taccia No no ce l'ho due di pump Vabbè allora sei Gucci Eh però non ho gli scudini E la gente è qua Ah c'ho io uno scudino Aspetta Oh Eh sei passato Non potevo sparargli L'ho hitato però È sempre là Non si sta muovendo Marius Grazie mille Piaftoro Grazie mille Parate per la dono Secondo te Hitler Si segnava sui Un altro Marzò Non lo so Fra Non credo Grazie mille per la donazione pure a te No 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 Era uno Mi ha chiesto se Hitler Faccesse qualcosa di particolare No no Buongiorno maestro Come va? Una pozzata 50 Marzò chierterà a tirare Pozzata 50 Marzò Secondo me è più figola Anche per i sub Vari aggiunte Carità È solo un consiglio Vedite poi bella Eh proxy Si inizierò probabilmente A fare stream su Twitch Perché più che altro È una piattaforma Non tanto che sia meglio Che è mai fatta A pozzata per le streaming Perciò è ottimizzata Per questo C'è la pozzata Alle scale quelle di Aziz Dov'è che sta sta pozza? Le scale di Aziz Pozzata 50 Ok Io c'ho solamente pompa Ci sono armi in giro Le trovi Le trovi È pieno E' ok Ok ragazzone Non ho messi da Qua c'è la pozzata 50 La porto Più una R Ma che faccio me la tiro Aspetto le vabbè me la tir Che poi rimpianto In questo momento C'è un'altra Ho sentito Tom Shoot Sì sì ce l'ho davanti Se mi aspetti Io sono esattamente A 30 secondi di strada Forse anche un po' meno La pozzata 50 Io te la vuoi tirare subito? Eh no no Non perdite il fight Dovremmo incare Adesso li spacchiamo E poi me la prendo Ricordatevi queste parole Cado L'altro mi vuole salire Aspettato è blu Aspettato è bianco Aspettato Ok Grazie Marzo Vado sotto io Come grazie Non ho fatto niente Ma l'hai preso Ho capito ma Che abbiamo marzo Non muore Marzo ti ho lasciato La pozzata 50 Qui sotto Dopo se la vuoi E mi sto fottendo Il merchandising Di questo Sotto c'è il suo Medikit Che le piace tanto Eh eh Dov'è che mi hai lasciato Sta pozza giù? Sotto Qua dove sono io Ok Ok ragazzone Un'abbio sta cagata Tanto c'è uno spazio lì Se hai un tac verde te lo scambio con un ivi eh Eh no Il pump Ah c'è il dp Double penetration Grazie mille Umberto Che cazzo Mi hai preso uno spavento Ah ma io c'ho 89 di legno Cazzo faccio i fulmini Qua te li divido Sono 600 Grazie mille Sì O lo farm No lo farm Ok allora vai E che cazzo Stiamo senza fare niente Lo fa Te lo levo a te Che lo sai usare Sì addirittura Ai cazzi By the way Eh sì Ne possego due al momento Buoni Che stanno scivolando via Presi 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 Ho preso in fretta e furia Tranquillo Guarda che cazzo abbiamo costruito là dietro Se ti giri a guardare Tilted Vedi la nostra costruzione È vero La tua Perché io ho seguito la tua Sopra Alla La casa distrutta Ah c'è uno qua Sono entrato Un colpo Mo' li facciamo entrare Ehi pezzo di merda Stai lanciando i C4 giù Oh È morto? Sì Eh perché mi sa che c'è un altro Che mi è arrivato un colpo Ragazzi adesso la leggo Con la donazione Qua c'è il tac Che piace a te C'è il tac Eh sì Non l'ho scambiato con Livi Non so se è una buona idea Più che al Eh di meno Se a te non piace Livi Sto dietro Ho sparato a te L'ho sparato io Ho sparato io a te Un colpo Oh Un altro team Mazza che danni M'ha fatto Sto stronzo Devo curare Non ho materiali Più di uno Devo recuperare Due materiali Bella marcia Sei un grande Saluti da uno L'altro in safe E fatti tutti Sì sì Vabbè ragazzo Che c'è Sono una zavorra Ti stiamo riusciando Marzò Tieni le pozzette Bello zì Oh ragazzi Non vi state regolando Stanno le pozzette qui Poi Marzò Scusate devo ringraziare 20 persone C'è qua Cado tutto il loot Ce l'hai un falotto Adesso controllo Grazie Luque Grazie Sergio Per la donazione Va bene Io esco fuori safe Ma sono arrivando anche Non mi si aggiornata Sono scarco fuori Io c'ho No C'ho le giamperine Grazie mille A Umberto Fiorda Rocco Beretta Davide Amante E Bruno Che mi dà 10 CHF Immagino sia la Svizzera Vedo che hai iscritto Bella per la Svizzera Per il paese del Masseo Il Masseo Bacini d'amore Dove stanno le pozzette Giorgis Ce l'ho io L'ho preso io C'è la pozza da 50 Te l'ho lasciata vicino Una pozza Vai giù a ovest E le vedi Pozza da 50 P2 pozzette Easy shit Posso prendere la pozza a 50 Che ho E se Prendono Il calcio non ho niente per la vita Hai preso cazzo Ho preso cazzo i 12 Buoni Guarda che faccio così pure Ah Mi dai tutto Ok C'è un'altra pozza da 50 Tiratela Dove Ah erano due Non mi ero accorto Sì sì Minchia Non l'hai lasciato lì Pulito Dove l'ho lasciato lì Sulla casa spaccata Sai dove sta la cassa solitamente Sì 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 Però un gioco toccatore Andiamo Andiamo Prendiamo Prendiamo le pietre E voliamo Ah è vero Buono Non ci avevo pensato alle pietrine Vediamo A me mi ha preso con una bomba Uno a cazzo Mi vedo uno davanti a noi Alla destra della montagna Pingato con il rosso Con il magenta Come lo vuoi chiamare Non me l'ha preso Quella davanti Grazie Zimo Ti prego Gap Gap ma perché Ma non sarai gatti Sei pazzo Ma no Ma no Ma no Che è successo Che ha fatto Ha donato 28 euro Oh micchia Cazzo duro Inizio l'ho fatto fermare Così si prende danni dalla safe Sto arrivando giù eh Esattamente Parallel Gapone sei un pazzo Ricordate Sto tizio dietro E io sto sfruttando Ok Per entrare La scena del delitto Qua Sì Cerchiamo di capire Dov'è Perché uno c'è Per forza Guarda la cosa c'è Piano piano Io ho il merito I pochi Ah me lo volevo tirare Ah ok tieni Non trovi tu se arriva quello da dietro Sì fammi uscire Anche no io faccio Faccio il ninja Guardo così Ah ok Fa il maiale E' pro place Fa il maiale Come si suol dire Vabbè andiamo Se faccio così Ok giù basso Tizio fuori Eccolo l'altizio Dove Ho visto No dietro Giù Oppure quello dietro Che mi ha chiesto Quanto ho avuto Di DPI Comunque ragazzi Aspettate che Mi sento Fungato Una situazione Brutta Non so Fanno quella Di DPI No me mi si è messo Il filo sotto armonitor E non c'avevo un filo Per Brutto Che è scato quello? Non lo so Stavo sparando un tronco Adesso Stai dicendo Per chi mi ha chiesto Quanto ha di DPI Stai 800 0 9 di sensibilità Nel gate Scappato via Lo ritroviamo Dietro l'albero Eccolo Ce l'ho davanti Ce l'ho davanti 135 In mezzo Alla forestina Questa qui davanti A sud est Qua Quindi C'è lì dentro Sarà uscendo Immagino Non lo so Ah no si sta spaccando Io c'ero uno davanti Cascato Sono più di uno C'è uno sotto Io tipo C'è il tizio Che mi guarda da dietro Sento Marzone Mi spara l'altro Chi è preso in testa? Mi può restare al volo Sono stato stupido Stai pushando Se devi salire Tipo velocissimo Sta pushando Eh Sta pushando Il tipo Sono sotto Marzone Aspetta mi sta spaccando tutto Sì sì Qua può restare La troia Ho paura Vedi Devi mettere altri muri Vado giù Vado giù Ok Cavolo Sono stato un coglione No no Sì Lasciarla Lasciarla Mi sa naturalmente Uscire dalla situazione C'è qualche Coda curativa Se non ce le bende Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Chiudi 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 Ok Tu mura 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 No Lasciarla No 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 L'ha fatto lui Ok Merda Mi ha utplayato come la merda Non mi aspettavo Mi faccio il muro Due 10 Due 10 È stato veloce È stato veloce Minchia Sto abituato a ste go Da 2.10 mi dici Sì era 2.10 Grazie Marzò Sai che è? Ma si deve salvare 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 Dove? Vado a tirare questa cosa Che c'è qua Dove è? C'è un medikit Me lo tiro Il pezzo di me Era andato a mettere il muro Ma veri te Un mit stiamo a giocare Mannaggia Easy peasy Marzò Che? Easy peasy Ah easy peasy E ogni tanto Non si usa il microfono Sento le parole Fa cose a caso Fa cose a caso Si sente in streaming E si sente Quest'altro che mi dicevi A 2.10 Non lo so dove è finito Sicuro non era lui Che ha pushato No no Erano in due Che ci sparavano Oh eccolo Pinti Amarzone Sono cagato Una volta Madonna Amarzone pulito Pulitissimo qua Let's go Marzone Let's fly high in the sky Davanti a noi 5 Si sono 2v3 Quindi 2 saranno un team solo E l'altro sarà sicuramente Imboscato nei cespulli Perché ormai Infra Io te lo prendevo Guarda alto Di nuovo Ok lo vedo 1 No non mi fa salire U Aspettato Devo ricaricare Io sono giù Fatto Ehi Jamie Hai sentito quanto Vieni qua che ci stanno Ci stanno le cure Quanto hai sparato veloce Sì sentito Boom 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 Mi era avvelenato Mi era avvelenato Marzone non si tolta Fenomeno Fenomeno Ah io mi suicido Gio Come ti suicido Provo a fare Il suicide show No vai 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 Se esce Bc we are coming Proprio Sì ma se esce Secondo me sono a 150 Ah no davanti a me C'è chito la scala Da con il suicide Marzone Sta sotto di me Dov'è che sta Ricarico L'ho visto Fatti è andata a mettere Dietro al cornicione Il pezzo di merda Vabbè ci sta Ci sta Ok Non avevo dubbi Andate a finire così Non avevo veramente Ma con il doppio IV Divento un trattore Sai che è molto meglio Secondo me Del Assolutamente È rotto Del DP Easy boy Oh oh Così Ciao Sergio Villuz Un saluto da Barletta Bella per Barletta Un saluto anche a Power Da parte di Luca Un bacione a Luca Gabbo tu sei sempre Il folle Poi te li ridarò Tanto prima o poi Ristream No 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 Vorrebbero metterlo Nella 5.0 Il 13 luglio Gio Mambretti Se avete le skin vecchie Della prima season O addirittura Quelle ancora prima Che uscisse la prima season Io ve le compro Se avete un compratore Io voglio quella Di Meat Io voglio il Renegade Rider Assolutamente Non so qual è Ma voglio quella di Meat Qual è il Renegade Rider? Renegade Rider È quella con l'aviatore Ah ok E quella è ancora più rara Di quella di Meat Mastery Tecno Sì che ero io Facevo il cattivo In una serie con i mates Mi sa se hai bloccato Il caricamento a me Marzo Eh no Pure io ti ho bloccato Ah ok Allora non posso essere l'unico E sì che ero io quello Facevo il cattivo mascherato bro Grazie Fizzo Ah è vero La skin dovevo cambiare What? Ah ok Mi hanno dato la possibilità Ti ero invitato Grazie mille Biondino Per l'ennesima donazione Fra grazie mille Davvero Eh Carrians Ma è sbroccato ora Livi Shotgun Rispetto al pump 2.5 per di headshot È tantissimo C'ha pure il range Dai Ieghiko Cristiana Ronalda Cristiana Ronalda Le skin dal 13 luglio ragazzi Con l'uscita della 5.0 La season 5 Siamo passati Dal diluvio universale Che mi ha fatto stare Senza corrente Alto morendo di caldo In tutto ciò In mezz'ora Ma piccia sto gazzo Di ventilato Vai Cristiana Grazie mille Marco Brunello Hai attivato le mot nuove Per tutti Grazie mille Bello 9 luglio Ah il 9 luglio 9 luglio 5.0 A te la scelta Mai ombre Cambiamo Sì Pleasant No Pleasant Ci siamo andati prima Possiamo andare a Grisi Shifty Shafts O Solti Springs Celi tu Allora Tiltre abbiamo fatto Pleasant abbiamo fatto Andiamo a Grisi Va che magari Non ci trovo mai andato Ma credo qua Perché il furgone bianco Porta sempre bene Io provo qua invece Proviamo Testo Testo Vai Comunque Marshmallow Come DJ Ci sta un botto È forte Stai scherzando Perché non sono Io più che altro Ci sono alcune canzoni Che ho sentito sue Che sono tipo old school Tipo anni del 2000 Quelle mi piacevano un botto No ma è forte È forte Marsh No non l'ho visto Jamini Mariusca Grazie mille per la donazione Bella per mamma Ronaldo Mamma Ronaldo Ok la mia discesa È pretty perfect Un pelino prima E vado al bar Ma pure te stai uguale Vedi Sì Ti lascio una cassa Da aprire qua giù Arrivo Ho aiutato uno A morte Te la lascio così Ti prendi Don't wait point Uh Questo è carino Ti do anche una pozzetta Quaggiù O ce l'hai già Ti sento bene Ah cavolo Mi sono già tirato il pozzone Fuck Alla Il solito culo Vogliamo pusharlo A chi Di fronte a te Qua dentro Ah qua A sud est Qua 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 dentro Ah proprio qua Fiamo così Fuori Fuori un altro eh Occhio dietro Uscito Non ho più materiali Fuck my Headshot A quello Continuo a non avere materiali Aspetta le granate Noccato Minchia che flick Che gli ho fatto L'ho noccato È la Raven Ah il Raven è inoccato Ok Allora è rimasto quello dentro Fatto Tutti e due No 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 Manca quello dentro Dove cazzo non è andato Io mi prendo una cassa eh Ti lascio un pump qua eh Senti gli butto le granate dentro Visto Ti ho tirato le granate sopra Marzò Ma questa Guarda qua Oddio dietro di me Merda Marzò Oh mio dio Marzò Grazie Marco Brunello Grazie mille per la donazione Fra Questo lo vuoi a me fa cagare Sì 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 Io non so buona che la distrugge Ma qua c'è una cassa Dove sta Vado a ludare Marzò Ma Ah qua Non ho colpi di bomba Vado a ludare Ma dopo Marzò Ciao fra Che non è la skin italiana Perché ho la skin coreana Nicola Scal Grazie mille per la donazione Fra Ma tu sei korean baby Eh sì Comunque la skin dell'Italia L'hanno fatta malissimo È buona che l'hanno Gio ce l'ho qua Arrivo Ce la fai chiuderti magari Bello Pure l'altro Sicuramente Non penso Lì si sia aperta la porta Da solo Questo Il numero lo puoi cambiare Puoi mettere il numero che vuoi Sì Compri una skin E poi in realtà Ce li hai tutte Che È che Cristiano è stato bloccato Da Da una Da una tallina Anni di palestra E calcio Ma poi l'altare Non si può spostare Purtroppo Ad una legge di forza Non c'è la mente barese Chiedono Sì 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 Sono nato là Ho abitato anche per 15 anni Viluto sta casa E possiamo andare A Marzò Peccato perché ho bisogno Di colpi di pompa Che Ce ne ho 34 io Beh vedo se lo trovo qua Eccoli qua Se ti serve Ah trovati Trovati Non esitare Little man Senti ma qua Manca uno eh Perché Emilio Qui ha ammazzato io Non può Stardaccio Eh ma Emilio Se ne sarà andato Tu dici L'ha abbandonato Secondo me Sempre se trovi Pump Cioè se trovi Tac di un buon colore Niente tac di un buon colore Eh no perché io c'ho due pump E lo sai che ho il double pump Eh bro dovresti imparare a fare Andiamo in safe brother Ma non è che non lo so fare È che non lo amo particolarmente Eh pure a me non piace tanto Però attualmente sta patch È di forza Ad utilizzare il double pump Ah eccolo C'è uno davanti Vabbè faffanculo È lontano? Oh Cento metri C'è in cinquanta Io da qua non lo vedo No perché c'è la montagna davanti Ah ok È dietro questa montagna Allora tiriamo dritto in safe E poi lo incontriamo Sicuro Sicuro Guarda qua quant'hanno faiutato Eh perché c'è la sfida di shift Eh È ancora dentro Cado e lo vado a fine subito C'è l'amico davanti Ho preso l'albero Io c'ero un altro qua giù eh Vabbè un'ora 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 questo fight Un'ora questo fight Marzo Poi c'è il tac se vuoi Eh Non lo so perché ho fatto una kick con il double pump e sono gasato Madonna l'avete visto questo qua che non voleva morire raga Gio mi posso tirare un medico dove è una puttana Certo Tiratelo Ma per 19 di vita perché sennò lo lascio per terra E allora si tira Se vuoi qua c'è un pump blu e un cecchino Ah no tiro dritto È del legno Devito di prendere danno Anche i fungi che non sto prendendo Grave errore Mi considerano la vita Toss funghi C'è il comando G2 Andrea Ieri uno nella chatua mi ha fatto morire Ti ha chiesto ma il fast darling Che come si fa Il fast darling Lo zuccherino veloce Da ora ti giuro Tu gli usi un'altra zunghia Sono pony Grazie mille Zimo7x per la sub Benvenuto alla dpg 333 E nelle schere brother Ora ci devi dire perché Perché fatto la sub Però Grazie mille Ben tornato brother Cosa introdurrebbe questa 5.0 Non lo so Allora la 5.0 Dovrebbero mettere Un range di danni fisso del pompa Quindi Stanno lavorando a fixare i pompa Vi posso dire questo Stanno lavorando A un modo per rendere la safe migliore Da quello che si dice Dovrebbero anche Levare la possibilità Di guardare in edit Atterrizio il muro Ce l'abbiamo davanti La maglia dell'azvette Ebrahimo Ebrahimo Sto cercando di andare in low ground Finuccio Bella per il cep E' bella per te Grazie mille Parido Parzo si è dato E hai scappato Aspetta Mi raccomando Mi raccomando ragazzi Se siete utenti Twitch Prime Potete andare a fare la sub gratis A Giorgio Easy money Easy sponsor Vabbè è giusto Perché la gente poi non lo sa Infatti quando farò io Twitch Chi c'ha Prime E non mi fa la sub Sono sgozzati Direttamente proprio E io vedo che ci avete il Prime Ma questa che velocità si è dato No Secondo me sta Sto l'ingosta Eccolo 128 Ciao due volte Ok Che non ho le pedane Quelle veloci Ve lo io Try? Sì Lasciala un po' va Mi hanno fatto un botto di male Per far veloce E non son manco buono a fallo Grazie mille Phoenix Snake The Of Matti e Piero Gamer per la sub Benvenuti anche a voi nella dpg 3333 sub e 3333 Ora mi devo dire perché avete fatto la sub però Questo è scappato come un coniglio comunque Mi sta dando veramente noia sto tizio Mi sto innervosendo Qua davanti Merda Ho chiuso No no da dietro pure Toccato L'altro è sotto sotto Mi ha ricaricato due volte l'arma L'ho preso ma mi ha preso un team da dietro Sono sceso giù ma al zone qua sono restabile Se vieni Arrivo Però non ti devi far vedere Sennò ci pushano Fai delle cure Eh no c'è solamente una pozzetta Merda Allora mi sa non ce la facciamo Aspetta no c'ho quelle che saltano Ah beh però ce l'abbiamo anche un loot di fronte magari Non c'è niente a questo qui a est Non c'è niente Marzo metto le pedane Io non ci arrivo eh Ce la fai Marzo No La troia Marzo Eh no no Sciala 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 Volevo dire se la prendo anche Sì la prendo anche da morto comunque No Sai che forse arrivo Zoppicante Magari A me mi ha preso un altro team Se riesci a darti Ah tu non hai vita Se non avete Se avete a darti i video Basta che mi mette una vana Jumperina dietro C'è quello che voglio provare a fare Holy moly Se ci sgamano Marzo Ascolta Tu che cos'hai di cure Una pozzetta E basta Devo sperare che non ci hanno visto quegli altri Ho chiuso Ah no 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 Non mi servono Perché io t'ho morto Per la zona Allora Diani Te lo faccio qua Marzo C'abbiamo Quelli che stanno fai dando lì davanti Però se fai così frate E ce l'abbiamo pure a sud Ma vedi c'è una cassa C'è una cassa Il mediti Eh io provo a pushare questo Oh c'è lo zvurpo Vieni tra la piazza Tira te lo tira Tira te lo tira Te lo le vende Questa è una mena greve Eh lo so Ma pure da quest'altro lato Tira qua Marzo Vedi come è me Dal portaport E non ti posso aiutare Ho preso delle bende Le ho rubate Devi aiutare Franchi Provo Ad arrivare Ho preso 200 e più Quella pedana Per salvare Eh capito Mi avevo dato un mila Giù Arrivo Marzo prendi quello che puoi Io devo correre dentro Non posso prendere niente Guardi stanno a destra al portaport Sì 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 Io non ho potuto prendere niente Conta Marzo Eh io sto come a te Io ho paura che se mi prendo danno Poi non ho cure Prendila prendila Marzo io mi devo curare un secondo Ho le pozzette Tieni Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ne ho due Io rimango qua zitto zitto Non costruisco Che sennò ci sgamano Sento dietro Sento dietro Sento dietro Sento dietro Chi Sento dietro Sento dietro Sento dietro Sento dietro Ma non mi può vedere Oh cazzo C'è lo sta costruendo Alto Io non ho materiali Merda Ce li ho io Ho pochissimi materiali Ho 100 Tieni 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 Alla marzo è quasi push Mamma mia Joe Mamma mia Oh cazzo c'è una a destra L'ho chiuso Un altro Caricare il pump Cercando Sta chiudendo 200 persone Mi stanno cercando Di chiudere Guardo dietro Toccato L'altro è sceso giù Bella marzo Bella marzo Bella marzo Siamo dei champ Forco Oddio Oddio marzo Te lo giuro Oh giuro davanti Oh come mi ha preso Mi devo curare Marzo Mi devo curare Vuole far cadere tutto Tutti dei one shot Bello Sì Sì Mi ciucciate il cazzo Mi ciucciate tutti l'uccello Mamma mia Ma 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 Marzo Grande GG G fucking G Grande Grande Grazie mille Gaspo Per la suba Grazie mille Bello Per i due Vesi Bella Prodiciamo Secondo me Di Sì Grazie pure Giandis Per la suba Benvenuto Alla DTG 333 Questa sigaretta Cazzo Assolutamente Possiamo fare Una mini pausa Guarda Mamma mia Giovanni Di questa mini pausa Vado a prendere Un caffè Perché Veramente Partita Ok Ma non lo so Da dove siamo Usciti Cazzo Grazie mille Buro Zimo Ho tolto La popozela Sì Non serviva La donazione Di schieno Grazie mille Oh Comunque Non ci sono Cazzi Regà Io in marzo Quando facciamo Le due Così È Di una Sciallezza Mamma mia Ma questa Gio Mai vista Sta partita Ma Sto game È stato Mamma mia Un infarto Totale Ma E che roba È È stato bello Quando io mi sono andato A prendere Quei due E tu sei venuto Ad aiutarmi Da fuori No ma Veramente Un casino Mi puoi dare Cinque minuti Mi faccio Un caffè Al volo Ma quanti Ne bevi 4 5 Perché fa male E però I flessi Ci stanno Savick Grazie mille Per adorazione Io T'ho detto Zì Io ho fatto Una brutta La fine Un saluto Da bari Minore Di tre Grazie Fra Un saluto Alla mia Bawi Ciao Alessio Buon compleanno Mamma ragazzi Che partita Davvero Eh Ciao Gesù Cristo Bella per il CEP Per la seconda Volta Grazie Gabriel Ficarella Per la donazione Grazie mille Fra Adesso arriveranno Tutte Io le sto Leggendo Prima Mamma Che partita Ragazzi Questa Onesto Se vi va Ragazzi Lasciate un like Iscrivetevi Al canale Vi ricordo Sempre che Se volete Trovare Power Il link È su Twitch Power Come lo vedete In game Power Col 3 92 Mi raccomando Ragazzi Ragazzi Ah, regà, pure a voi nella chat di Power, quando una persona si alza, deve partire adesso lo spam di streamer Finocchio Fatto partire questa cosa a Zano, regà, e mo' deve essere così sempre Bella per Luigi Marzano Quante vittorie ho in tutto? Poche, penso, come si vede? Profile? No, Tetherboard In solo 0, perché tanto non gioco mai In duo, come si vede? Ma questo è in solo e win Eh, regà, non so come si vede Place 12, place 5, global win Eh, ma global win non starò mai, eh, regà, non so come si vede Però, regà, quando si alza una persona, nella sua streaming deve partire lo spammone No, non ha la mia Powerfrosho Nella sua Francesco Tumiati, grazie mille per la donazione, fra Grazie mille davvero Mamma mia, questa partita, ragazzi, è stata intensify, proprio Sì, la chat del fazzone, ragazzi, tra in sé Pure il fazzone Se non seguite Twitch, regà, viva la fazza Che è uno youtuber che molti di voi conosceranno sicuramente Streamma ogni sera su Twitch Viva la fazza Stessa cosa inizierò a fare io, quindi iniziate ad usare Twitch Prendete un po' di confidenza con Twitch Che prima o poi tante persone faranno lì le streaming Perciò, almeno, avete già la possibilità di seguire tutti Poi seguite chi vi pare Profile Profile Ma non puoi incazzare, regà Solo, niente, perché tanto non vinco mai Duo C'ho queste S-Quad Che è quello che gioco di più C'ho queste qua Ma faccio cacare, regà Che non Ah, vi banna il bot Pezzo di merda il bot E niente, regà Allora, toccherà fargli cambiare le parole Cazzo, mi dispiace Era divertente quella roba Che marca Allora, io, regà C'ho il Logitech G502 Come mouse Che non so se si vede Questo qua Che c'ho un botto di tasti laterali Infatti io buildo con il mouse Perché con la tastiera non so buono Come tastiera ho la Corsair K70 Rapid Fire Un cazzo del genere Le impostazioni per chi A chi dovesse servire Sono queste qua Queste qua sono quelle grafiche Che penso vi interessi poco Queste qua sono quelle Della sensibilità E il DPI Sono 800 DPI No, regà E' una sigaretta Non so, regà No, sì Non gravare Ve l'ho detto, regà Questa cosa è molto importante Oh, ciao, Gio Questa cosa è molto importante, regà Per le donazioni, eh Cioè, io ci tengo Qualcuno Esatto Cioè, se qualcuno lo vuole fare Perché si sente di farlo Benvenga Ma non vi sentite mai Costretti a donare Perché lo fanno gli altri E non parlo solo Della mia live In generale Questa, regà E' una cosa importante Perché i soldi Vi ho detto Non è che piovano dal cielo Su Twitch Io mi chiamo TheRealMarz Ma non ha ancora iniziato Per me, se volete Ci sta Giorgio Che è come si chiama in game Ci sta Fuzz Marzo Mm E... No, mi stavo scordando una cosa Ti volevo dire una cosa Ma non mi sono attaccato Come? Che t'ha bacuto Non so, le... Malboro Però solitamente fumo le sigarette Molto fumando queste Che cos'è che è successo? Dove andiamo? Ti va di andare verso gli Skrills? Ce li ammazziamo tutti? Ma perché tu ti attacca? Prima ho provato a farti partire Lo Schittsorm Ma hai bannato le parole Frinocchione Dove stiamo andando? Andiamo alle case queste qua Oddio Vuoi andare a fare ammazzate greve? Sì, sì Va bene Lo sai che sono sponsorizzato Della Disney Hai ragione pure te E prenderai il bimbo di Satana In casa tua Per fare il Torcio Che monitor Che monitor uso? Uso il BenQ 144Hz FreeSync G-Sync C'è un paio dei gazzi Posta una cifra Per la cronaca Ma quello è un buon monitor È uno dei monitor più usati negli FPS E infatti è eSports ESports Ready È più eSports Ready Il tuo monitor di Fortnite Sicuro Quello è sicuro Gio Io stanno dalle altre case Sì, sì Io alludo qua veloce Tanto stanno tutti dentro Perché Ah ma non c'è nessuno L'hanno fatta tutti No, no, è pieno Ma è alluto già aterrati tu Allora io l'ho visto a terrare ora Era per questo che Oh bello sto Pampa Cazzo qua Siete che si sta sparando da me Caseruccio Grazie mille per la donazione Ah bello io faccio il nuovo meta Doppio Pampa Si saluta un ragazzo eh Non mi ricordo Fatto uno Caseruccio Gloria98 Grazie mille per la donazione Comunque fra giocheremo insieme E lo provendo che Affena c'ho La possibilità Quanto problemi Stai avendo? Ah beh Abbastanza normale E allora posso salutare Altra casa Non arrivo eh Marco Grazie mille per la donazione Con questi ti voglio regalare Un accendino che sei Il problema è che non è altissimo davanti Sto tirando le nade Marzo Grazie mille Marzo Per giocheremo one shot Io cazzo sto arrivando dai Va davanti a me Ho lasciato una slurp la che poi ti vai a prendere Ho finito Ok fatti Vedi che non ti servivo Lo sapevo Allora c'è il chaggino Ok se no c'è una slurp la di frontella che ho lasciato No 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 C'è il chaggino E c'ho la pozzata 50 Vuoi per caso Usufruire di Un lanciarazzi Come vuoi O di un power AR potenziato A te la scelta Uh il power AR potenziato Eh no non c'ho poi le cure Non posso prendere niente Va bene Che c'ho una pozzitta e un chaggino A meno che tu non puoi portare uno dei due Eh si Posso lasciare uno dei due Vai Allora mi prendo la R Quello potenziato che mi diverto Non ho colpi di AR Io Te la io Tieni Fatto Oh Chi è? Qualcuno che ha sparato Ah è qui Dove? Va di fronte a me Cosa Che cosa mi ha sparato? Eh marzo io ce l'ho davanti ma Siedo la casa eh Devo lasciare un cecchino Ah ok perfetto allora Ce l'ho davanti Eccolo Fatto Giocato Valla a finire tu Sei vita Dove che sta? Diretto sopra il tetto della casa Sta tirando le canale L'altra è più a sinistra Bravo Così marzo Sull'alto Sull'alto C'è l'alto dietro Sta verso Più sul Verso sud Ce l'hai Bella marzo Pozzata 50 qui Vado a cercare delle cure E' il ciak Me l'ho sottirato Una delle cure così Da portarmi dietro Ah ok E c'è uno Sull'ulpetto Nell'altra casa Non so in quale casa Vatti a prendere la pozzata 50 Te Io senti Devo prendere Per fatto Sto cecchino Devo prendere Sto cecchino Prendilo Prendilo E' il problema Anche per prendere Eh ok Perfetto Allora Te lo levo Dammi colpi E' non ne ho Ok buono Prendi quella pozza Sì Andassi a prendere Prima lo slurp Grazie Ci cago di notte Andassi a prendere Quello Eh lo so Ma non Lontano Fra Ma che ci frega Marzo Siamo a giocascialli Eh non so Ma lontano Mi rompo il cazzo Da andare a finire All'aulo Ma la soffresa Ma però Da portare Non è mica male Eh non era male No Sto d'accordo Con te Ma troverò Dei funghetti Che non mi faranno Rimpiangere Questa situazione Stanno i funghetti Sono qua A Wailing Dove Cosa c'è Quello Qui Poi c'è Un power air Ah c'è Quello Bombastico Però Oh c'è L'ha davanti Spacco l'albero Arrivo Dove Ah ok Vabbè Vabbè Gli è passato in mezzo Al piccione Della madre Oh addirittura Provatelo Ma prendo proprio One shot Fatto Sono altri dietro Forse Vuole morire C'è la R dorado Come la R dorado Eh se il Cicchino viola Ah buono Ma cazzo Ti ho uscito la R dorado Non lo so È la droga La droga La droga Dai Ti lascio Dele bende Mi prendo il medikit Me lo porto Vado a cibare Di funghietti Grazie Con quale arma Poi mi ha preso Con quella precisione Dalla Ah ma io ho Zero materiali Comunque l'allenamento Che sto facendo Su Aimiro Ogni giorno E sta aumentando Più o meno È una cosa Basata sia sui riflessi Che sulla memoria E sta workando Io se riesco a mettere La stessa La stessa sensibilità Lo faccio volentieri Io l'ho fatto oggi Mi sono fatto un po' di Dovresti fare la routine Che faccio io Dall'allenamento Che inizio io Fino a quello finale Che quello finale Ovviamente è quello più difficile Poi mi so Io mi so Fatto quello normale Poi ho fatto un po' di Strafing Che è la cosa Che mi riesce di me Eh lo strafing Se è la sensata Sì è tosto E devi masterarlo Quello se è ormai C'ho 800 È in realtà Oh Joe Datti tu S'ha fatto da 5 Eh vedo se trovo Altri funghi Eh è pieno Però Datti pure quella Eh arrivo prima A 5 Ah sì ma infatti Posso tirarmi prima Quella Lascia la R blu Eh c'ho il famas Io l'odio Quell'arma Eh a me piace Perché da lontano Prende bene È trovato Tu prendi Sai che cos'è Tu prendi tutti i colpi Io invece no Quindi a me Quando questo qua Mi prende La raffica da 3 Faccio il danno per 3 Eh fa in devasto Fa in devasto Quello è Mentre tu che li prendi tutti A te non convie Ovviamente No no Ma non è male Io da vicino Per esempio Mi trovo No da vicino Un tanto Tutto il pump Io invece Ogni tanto Da vicino Io lo tiro fuori Tipo Ora ho fatto 5 kill Ma ho fatto Switchando tra Il famas E il vampa Manca un funghetto Sono full Io li ho visti E ora me li so persi Qua dietro Ce l'hai Se vai a nord Sono 3 funghi Vai verso nord Vai verso nord E te li prendi Sto farmando Del legname L'allenamento Lo potete vedere A inizio di ogni live Quello che faccio Più che un allenamento È un riscaldamento Vogliamo essere precisi Andiamo anche in safe Elbis Non costa niente Ragazzi Il gioco Costa massimo 5 euro Oh pozzette Lascia il medico Io lo compro Da steam Tu 5 euro No il medico Si Ho 5 bende Mi porto qui Da qua Guardami C'è la casetta Di legno Dove sei Ah lascio il punto Va così la vedi A parte Deve Una cosa Muoversi Ma non penso Ci sia qualcuno No eh Per quello I maiali Saranno mai Quindi vediamo un po' C'è qua Vuoto E deserto Marzo Questo fa la vedetta Ma non vedo nessuno Sto a fare il carabiniere Qua sopra Saranno belli che Farmati No se lo porti Del marzo Del medico Al te che Se c'hai colpi Di cecco Poi Certo Vieni Vieni Lascio cadere Tanto si sto venendo Sto venendo sopra Che così Che così scendono 8 HD Grazie mille per la donazione Fra È una partita Molto scialla Rispetto a quella Di prima Penso Qualsiasi Bella Quella di prima È veramente bella Mamma mia Bel game Quante Che l'avevi tu 7 o 9 Non lo so Io ne ho fatte 8 Eh Quella era un bel gamer Pur a me Non mi ha mai Cioè Una cosa del Gia Così concitato È raro Mamma mia Sì Certo perché Ora il game Stava diventando Sempre 2 61 So che è stato Difficile capirmi All'inizio Eh Ma c'avevi là La cosa di Turet Che si chiama Ah ecco Eccolo È dietro La collina Vuoi che gli sparo Magari si ferma Tanto Ormai S'ha fermato Vai L'ho fermato Quel bestiame L'ho fermato Ah sono un paio Di team Uno si è preso Un bello Sciottino In bocca Questo l'ho smirciato Smirciato Due volte Uno Uno Ah ma l'hanno finiti Tutte e due Madonna Che cazzo sono Stanno andando qui A lutare Dove sto andando io Attenti Io Per fare il cattivone Faccio la scala di satana Indistruttibile Allora Let's go Fare un'altra persona Però Chiuso Cado Fatto Ok mancano gli altri Che mi sparavano Stai da dove Sono a 255 Ah ok Noccato Mi ha preso anche lui Sotto c'è un medico No c'ero anch'io Lo sta restando giù No No i gol Citato Citato giù Vado Puscio io Ma io mi do Ce la dovrei fare Dovrebbe essere Non dico lo Però lo Gli ho preso 50 Di scudo E l'altro è knock out L'aveva reanimato Vabbè Vado a prendermi E lanciare a zitorato Qua che c'è C'è un tac blu Oh buono Comer bread Allora Ritorno su Anzi Prendiamo le pietre Ti aspetto Me ne era accorto Del tizio sotto di me Prima Ma io ho visto Stavo mettendo pressione Stai affatto Ah ma non da materiali No Ok vai Prendiamo le pietre Vai vai Prendiamo le pietre Andiamo Stavo da materiali Eh lì non si sa Così si almeno Ragazzi Eh no Però non ho lutto Ah davanti a noi Davanti a noi Davanti a noi Parzo faccio una cosa Mi è passato vicino Questo eh Ma se lo vio così La roba è nata usare io eh Per un cazzo Ah ma non ce l'ho Sono io un altro set da tre Mamma mia Non muore Parzo Ce ne sta qua sotto Uno mi sta Lo riesce a fare Questo qua sotto Dov'è che sta? Di me Si è chiuso Fatto L'altro è dietro Sotto di me Però davanti Ok fatti Faccio un tempo a salire Cioè Eh c'era questo qua Mi sta dando abbastanza noia Ok c'è pure le pozzette Buone ci sono le pozzette Qua a marzo E un merito extra Qua non me lo prendo Ti vengo a lasciare Queste Tieni Vorrei lasciarle Ok No grazie Oh scusami te l'ho preso Armando Rodelli Grazie mille Per Per la donazione Un saluto bella Pure a power Eh Saluto a power Saluto a power Mother Te le lascio te due Ok Questa Fa giusto Quello sotto l'hai lottato tu? Eh si Guardate siamo proprio infilati in sto game C'è un mitico Lo fai Lo fai tanto a tutti Altre pozzette Le prendo E mi sa che da stare Non c'è più nessuno Te l'avremo dietro A nord Timo Direi più sud est Ha senso Addirittura Eccolo Siamo davanti Tutte e due Dove? Ah dall'altro lato Fuck Oh Oh Sono sotto di me Sta arrivando eh Io pensavo dall'altro lato Non lo resti l'amico È un babbo eh Puoi fargli quello che ti pare Armato Io faccio sempre Guarda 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 E sta Dio Serve una mano? Guarda che sta giù Ah eccolo Oh Vabbè un babbo Merda Questo era vicino No no Fa Ammazzalo Non fa torsì i sides Prima o poi uscirà Che cazzo Frankie Vessio Grazie mille Ti saluta anche Frankie Mo sta fightando Poi ti saluta Stai facendo le boccate Eri Ciki Mamma Che fenomeno Ah l'ha incubato? Niccolò Mingardi Grazie mille Grazie mille Prato nazionale Poi a te Niccolò Finalmente Becco una tua Live Guarda che roba Sparaflesciante I miei occhi Stanno partendo Saluto da Frankie Gio Bella Frankie Ma insomma Le perdiamo O tiriamo dritto? Sembra che non sei po' Arrivata a questo punto Ora c'è questo Mi ha fatto tenerezza Rega Dubb in finale Sempre bello Dove andiamo ora? Andiamo posto Facciamo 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 A variare Un pochino E che possiamo fare I tele Non ti è mandati ancora Non lo so Che qua vicino C'è Fatal Salti La chi lenti Non sarebbe male Secondo me Perché si fa un botto di kill Da solo Che cazzo è Che si permette Di darmi l'espulsione Il tedesco di merda Ah no è polacco Alevando C'è la fascia di capitano Questo personaggio No è l'arbitro Proprio Quella C'è la fascia Ah ma poi no C'ha il mio Ah infatti ce l'ho anch'io Ce l'hai ma è dello stesso Mi sono fatto un po' male Questo studio Però è che brutto con la faccia aperta Oh mio dio Ho fatto tutto Francesco Questa è quella È l'emoticon più bella Lo zani Tu poi si chiama come zano In inglese Tano Da là più o meno Che dici Qua Sì No no era giusto Qua ok E più o meno Sì sulla strada Qua ci si dovrebbe arrivare Ormai più o meno Sto capendo le misure Dovremmo Poi non lo so Precisamente Voglio andare alla casa Quella blu Con il super raro Let's go Voglio la 1 V1 Prima o poi La metteranno Questa Perfetto Sento sotto Volo subito Vabbè giù Vengo con te Il pompa è salito sopra Oh fuck Slombie Grazie mille Fra Pietro Fatto Bella Un saluto Bella Ma zo Di me Un altro Stavo sparando Dove è l'altro Fatto Ah no Sì sì È quello che stavo sparando Anch'io Lo Flawless Grazie mille Fra Tutto a posto Sai come stai Tutta bene Ancora qui dentro Ma io c'è pure gente Davanti qua Ti vedo Eccolo lo vedo Ce l'ho davanti Fuck Non ho materiale Ne ho per un albero Non è un al pompa Lui si Sto aspettando che esce L'aspetto con la R puntato Conta Che ne esce L'aspetto con la R puntato Dalla finestra Conta Faccio così Vai vai Sono sotto sotto Caseruccio Grazie mille Secondo me è fuori Gio No no è sotto Eccolo Grazie Non vedo L'ora di giocare Con te Vi love Marza C'è di pompa Però Fatto Ti ha tirato Sta granata Io io Eh volevo Fa così Poi sei arrivato Oddio Mi ha preso un colpo Mi sembrava una buona idea Ti fai saltare all'aria Tu c'hai il pompa No Vieni Eh io sto già sopra Gio Tu madre Tu madre Tu madre Tu madre Ciao Di vita Gio Sei di vita Vale quando c'hanno il pompa Ti vanto Sento Dove ritrovi Fatto Fatto sta pushando Bella Valeghino Merde Guarda che c'aveva Guarda cosa aveva Ti saluta Ti saluta Flawless Eh Gio Saluta Me la viene qua Pieno di pompa C'ho le band Te le lascio Un chetto Felice Mamma mia Guarda che schifo Erano tutti strarmati Ah ce l'hai Ok Questa me la tengo Io Non ho potuto Lutare Niente Marzo Niente Grazie Saluti Anche a Power Secondo me Secondo me è tutto abbastanza Luttato C'ho un medicate qua Se vuoi Vabbè se no lo stacco io Portalo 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 Questo cazzo di piccone a pallone Mi piace C'ho tutti quelli che costano un po' Ado questo qua Quello più di merda Ma mi piace Qual è? Eh quello col pallone d'oro Ma non è che Alla fine è un gioco dove sono skin Quindi sono a gusto Serve qualcosa? Oh no Materiale ma li sto a farmare Io ho 700 Io ho 2 Perché dovunque vado Ci sono degli scar Perché stiamo giocando Ragazzi alla modalità Con i bot Dato che non sono in grado Di giocare con 3 player normali Cosa cosa? Penso Non si capirà mai E allora mi danno gli scar Apposta per allenarmi No ragazzi Perché si chiamano tutti i player No? Ah li vedo Ce n'è uno Che sta scendendo Ora qua Nel fossato A 57 Ora con il cecco Ok Puliti come la merda Fino viola Marzò Sono Eh di kit Ma noi pozzette Siamo proprio messi di merda Zero Zero Potrebbe essere un problema Lasci colpire il cecco Questo lo stacco Questi li prendo E quest'altro Andiamo a vedere Verso Qua Verso retail Mi sono incriccato Buono La farò mai? Non o meno Siamo i carabinieri Siamo i carabinieri No No Di nabba è una truffa E poi ti levano anche gli organi Ma Alla Marzò Ma sono andando al contrario JK Buono Marzò La partita di prima Possiamo prendere le cose E andare o verso tilt O verso tomato Scelga lei Oh Sono me Ah li vedo Li vediamo dove si chiude Sono davanti a 200 Fin due a 200 Farò tu? No No Sono indietro io Dov'è che stanno giù? Davanti a me erano Ma niti Ti vedo Sono dentro Retail Si stanno per scontare Un altro team Mi sa Sei dentro salti Scusami Si si stanno scontrando Assolti Prevanti no? Provo a fargli cadere tutto io Niente Non si riesce A fargli cadere tutto Quel colpo Li è passato Veramente attraverso Guarda che cazzo ho fatto Stanno capire dove sia Sotto di me Pietro Marzo Bravo Marzo Mi ha preso Mi ha preso Un hit Abbastanza ambiguo Padikit qua dentro No ce li ho Ce ne ho tre Rosa Melillo Grazie mille Per la donazione Pozzette Scar Tac Blu Buono quello Pro Medikit Se ti interessa Altre pozzette Tiratela Tiratela Una Dove era Così che mi hai detto C'era una Qua Anche un bambino Un blu Potrebbe servirmi Non ne vedo mai con una Ah eccolo Sta qua È un Da caccia Vabbè andiamo Eh me la tiro questa A pancola Ma sono arriva a 75 No era perché Cercavo pozzette in giro Magari Colpigliare finalmente li ho Prima non ne avevo Eh ce li ho anch'io se vuoi Ma quello sopra Li hai lootato tutto? Sì Penso di sì Ce l'ho passato in mezzo Caseruccio 1200 Ma no Scusa se sono fatto Grazie toglietevi questa cosa Dalla mente Non dovete donare tanto È il gesto Che già è più di quello Che si dovrebbe fa Grazie mille From the bottom of my heart Oh ma quello è umano? No Pensavo avesse appena costruito Ce la facciamo E arriviamo tranquilli proprio Secondo me là potrebbe esserci Qualcuno a West Quello mattone mezzorotto Perché non ho fatto il torneo ieri? Perché non ho nessuno con cui giocare È Brugas È competitivo Più che altro E non posso giocare con il futuro team In cui forse entrerò Perché non devo fare spoiler Oh chi 210 In mezzo all'acqua Se andiamo qua nel fiume Li facciamo dopo Oh Gio ma proprio qua È stando dentro l'acqua Ma poi più che altro Ieri ho fatto un giro Nei vari streamer Dei vari streamer Per vedere come era andato il torneo No? Per sapere Chi aveva vinto Queste cose Mamma mia La tossicità che ho letto Ehi Mamma mia I tossici veramente Perdonate Faccio una cosa Un pochino matta Debo là? Porca troia Guarda come me l'ha fatta mettere Beh l'ho visto Ma dov'è? Messa qua Ah sta Ah ok l'ho visto Anche un altro qua Toccato Bravo Marzò Entra subito se riesci Sì C'è uno sotto Sto sparando io Sto sparando io Vatti a curare Oh merda Ce l'ho qua Eh sì Non l'avevo mica capito No Eh mi hai messo il muro davanti Non posso sparargli Fatto Gigi Avevo fatto la gira a me Eh c'avevo il muro tuo davanti Non potevo sparargli Eh ma pensavo fosse Dalla parte tua E tu da là E lui da là Capito? Qua c'è il cecchino viol E durato se vuoi Eh avevo fatto una roba a tre Vabbè Probare è buono Marzò Come siamo usciti stasì Sì C'è il cecchino violato Ci servono razzi? Magari Eh perché ne ho trovati Ma non ho visto quanti so Oh Poi c'è Prato le pozzette E io Dov'è il cecchino violato? Sopra? All'entrata della casa Quella lì A Yei Brazorff Sette Marzò Sono uguale a Leonardo Non capito Marzò ma lo sai Che sei uguale a Leopoldo 2 A Leopoldo 2 Cazzo è Leopoldo 2 Poi Leopoldo 2 Ok Sono Davanti alla Trump Tower C'è il cecchino dorato Cazzo è All'entrata È questa qui L'edificio grosso Ah ok Casa centrale La Power Tower Vedi già così L'avrei capito Davanti qua Sì Sì Ma poi ieri ragazzi C'è perché Reggings non si è qualificato La gente l'ha cominciato a flammare Vieni da prendere Qua la truppa Grande La slurpa è god ora Sì Vabbio perfect Sì Ci ho messo la scalade Sto subito Sto che andare in zona Ma Seems like Possiamo farcela Io non ho trovato ancora una pedana Stiamo giocando da due ore Eh ho la vita da merda Pozza da 50 Marzò C'è le stacchi Perché sennò Inutile torno indietro No no Sto cercando di portarla Ce la fai a tirartela Ah ok Ah no l'ho trovata giù Niente No me la tiro Sì Trovata completamente a cazzo Buono Andiamo Ti lascio due razzi qua Sulla strada C'è gente là sopra Esce la capuzella Senza bounce O cosa Non è possibile pusharli A quel punto è impushabile Credo che non siamo distratti da qualcuno Oh pedana 71 Ah ma non è prendibile No no Non per arrivare là Però ricordiamoci che c'è Volendo possiamo salire Usare le loro scale Dici Più che però non devono scoprire Che stiamo qua Ci dobbiamo fare il meno rumore possibile Intento non costruire noi Da qua da qua abbiamo le loro Fanno pure il lancio agazzi Oh Sai che ha allumato Sto cercando di fare di tutto Per distrarli Uno l'ho hittato L'altro è sotto sotto C'è un botto di l'anno O la trappola Merra che culo Fermo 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 C'è un altro team da dietro Da dove Spacca le trappole Spacca le trappole Aspetta che mi sto dando il meriti Pagato in mano A porco due Mi hanno sparato da dietro Ma come fa? Io c'ho due meriti Eh aspetta che mi stanno spaccando tutti Ah no Quattro meriti C'ho Ma te vieni qua giù Do sta al falò Ma faccio questo C'è anche il lanciarazzi dorato Mi devo tirare una bozza Che Lanciarazzi dorato ce l'ho Lo vado a prendere Mo Vado a prendermi ste bozzette Che ho perso tantissima vita Trova quattro bozzette Bouncer Ma sono di fronte a nord? Sì mi vado a prendere il medikit Ma sopra o giù? Sopra sopra Cosa c'è? C'è Ce l'hai un medikit per me? Ne ho tre Ah uno me lo prendo volentieri Mi lascio anche questo Grande Ora mi vado a prendere il lanciarane giù Grazie Marzone Sei che? Ti bussiamo ci bussiano Scaduto Scaduto No Marzone mi è belcato Aspettato Non cado uno Manca l'altro Dov'è l'altro? No Perciò dobbiamo scendere da qui Io metto una bouncer E vado giù Vai io scendo a mano No che danno inutile Stupido Rincoglionito Bastardo Che mi devono tagliare le mani Eccolo Guarda dove sto sparando Intanto Morto Morto No è morto è morto Cioè manca quello sopra Sto ad abbandonare il lanciarazzi Dorado Mi prendo questa pedana Che mi regalerà adesso il gioco Tutta Marzone mi hai messo un piano in faccia Mentre sparava Eh sorry Fran Ma va va ma è normale queste cose È perché stavo cercando di Posizionarmi io Ma è normale Non ci si può fare niente Eccolo Eccolo Ficca Fuck Ai materiali tanti Perché non è 500 e basta Tieni Caseruccio Grazie mille ancora Fra eh Grazie mille davvero Ma Guarda che hai fatto Sto scivolando Ma lo vedo Vabbè giù L'ho hittato What the fuck Ma come l'ho hittato Eh in mezzo alla costruzione Parato Guarda che mi sono rotto il cazzo Di vincere Sì sì Ho fatto l'ignorante Con la minican Grazie mille Spartanboy E Ale TV per le sub Benvenuti nella dpg 333 Nesger guys Ora mi ho da scrivere in chat Perché avete fatto la sub Cosa molto più importante Anche del sub stesso Esattamente Per la prima sub sì Ma che prendi Quando arrivi a un anno Il diamond Una pacca sulla spalla No Il Il coso Lo steppino Il mio Quello è due anni Scusami Due anni il mio Eh esatto Guarda Cristiano Ronaldo Cazzo di Bali Si inventano Bella Belfo Deodorante Bella Gledi Il mio simbolo è quello Dei due anni In verità si possono fare Fino a cinque anni Non lo conosco Fino a cinque anni Sì Saiko Grazie mille Fra per la donazione Sono contento Che ti stai divertendo Dove andiamo Marzo Prendiamo Fa qualcosa di strano Dimandiamo Che cazzo Sono Bishores Dai non ho capito Un cazzo Che mi sono venuti Addosso a ballare Andiamo ad anarchi Andiamo ad anarchi Eh sì Stavano vicino Non lo so Alessio Vai Io vado subito alla casa Non lo so Vengo con temi Siamo Guarda Va ti lascio sto piano A te vado giù Manco una R Trova mentre la mitraglietta Io ho due pump C'è un pump e un tac Ma lì davanti c'è un tac Dove? Lì davanti a te Più a destra Una di quelle casette piccoline Vedete qua dentro Sento E c'è un tac Oddio Questo dal pump Per 300 di re Eh? Guarda davanti a me Umberto Grazie mille Per la donazione Bella Marzo Grazie Ormai mi avete donato Ma lo posso comprare Raga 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 Si è rotto Non posso Non posso fare niente Non sono riuscito ancora Ad andarlo a comprare Che cosa? Eh l'accendino Sto accendendo tipo MacGyver Con un'accendino Faccio la scintilla E con l'altro C'ho il gaff Ah raga E che cazzo Vedevo di no Pozzette E che cazzo Le pozzette Te la lascio qui dentro Marzo Guardi Spacco pure il muro Sei questo qua Che ci faceva da solo Dov'è il suo compagno? Eh non lo so Comunque l'ho preso In una maniera Abbastanza importante Mi hai notato Mi hai notato Queste due case qua davanti Dove sto andando io? No Qua dentro Qua dentro Vabbè Donna che danni Che mi ha fatto Dov'è? Sopra Ah già fatto Non lo so Ah è molto No pensavo poter Lo tempo era vivo Mi ha tirato 2hs Sto matto Qua c'è una cassa E giù Vai vai Valla a prendere Ho 7 Buone Sì eh L'R non lo prendi? No C'ho quello Bullo a tre colpi Per me Me lo tengo Ho fatto quella Kill Ma Maggiata La cosa Dei tre colpi È che è forte Solo che ovviamente Sì Esatto Quello è Ma questa prima Era al contrario Eeeh Tu madre Oh Honor pump Da Il pompa Dalla cassa Tipo la cosa Più rara Dell'universo Che scelte Un pompa Dalla cassa Sì Il pompa Quello sai Quell'altro Quello grosso No Libby È quello grosso Eh sì Lo spasso Mettiamo questo Che c'è Crea L'ingorgo Mannaggia Oh Pozzette Dove sta Ah Sì Che non mi serve L'ho presa Cazzo Cazzo Dove andiamo Pleasant Andiamo a controllare Andiamo a pleasant Andiamo a controllare Metodo Capisci che sono diventato Un nerd di merda Ma proprio pesante Quando non mi serve Aprire la mappa Per capire dove devo andare Verso pleasant Ormai ce n'avrei Una quantità di ore Paurosa Hai capito Perché ormai Oh è questo Che mi prova a sparare Vieni in mezzo all'acqua Cado Cato anche io Cato ancora Guarda come lo prendo Questa arma di me Sì Grande per me Bello Ti ha cagato addosso A questo Dai ma basta E che palle Aspetta che non mi giro io Ha snippato uno Ce l'ho davanti Lo vedo E non vedo in realtà Però Allora Lo sto hitando in continuazione Vuole andarsi a prendere Quell'hut Se scende Sto andando di qua E lui sta Allora Una volta Oh che laggata Che mi ha dato il gioco Aspettato Eh Marzoni Sono lontano Oppure da dietro C'è un altro C'è un altro team Gliuditi Gliuditi No la granata Ma l'ho intanto Con la pistola Dorata Ma devi Cioppare Io sto affogando Pazzi A me l'acqua Mi ha salvato Perché non mi hanno finito Perché non stanno Neanche loro Dove sto Sono diventato Completamente invisibile Ah shit Push me away Like this No that's it Ti lascio con le bozzette Ma fanculo voglio Ho lasciato Una mitralietta Viola Oh se Oh scar No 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 C'è tutto Qua c'è un pump blu Ok Quello mi serve Obvious E di clear I coglioni hanno provato a fotterti Merde Ma vabbè ma Cioè non se ne era giocata male quello eh Eh ma è quello da dietro il problema Eh si Ma ha preso lui Ma poi ho cominciato a spammare le granate Mi erano fare simpatici E' stato Blue pump Sopra Salii le mie scale Chiama Friends questa canzone È bellissima Questo è il momento di cambiarlo Se c'è i colpi di cieco On plus A presto Però ce l'ho andato Non ho il cieco Don't look at me With that look in your eye Ok Ho fatto tutto il materiale possibile Non è lootabile Cioè non è lootato qui Ah Qui non c'è niente Ah c'è Non c'è granate Mi piace questa cosa Ragazzi Oh Te lo dico Frappunto Beh uno sicuro ce l'hai Eh uno si Pure grosso Però quello non entra E c'è calibro 5A Eh no non ne ho Ok la vita da merda Te lo vuoi prendere te questa Mi tengo le pende Ti conto c'ho le stacca Sì sì Te lascio una bro Vabbè vaffanculo a una Da te te arriva uno sicuro Dalla montagna qua Proprio mi gioco le palo Ogni volta che gioco Hanno appena Hanno fatto un pad Beh no ogni volta che gioco È sempre qua Partano dalla freccia Con il pad E arrivano su sta montagna Però davanti Non ho granché materiale Sto buttati tipo Deve curare tanto Ma Guarda io nel blu Non c'è vero un ca Sto è morto Che è perso nella tempesta Lost in the storm Che sa Marzo Io ti giuro che No Fra Fra Ma dai Torno a prendermi in lama io Ma io non c'ho materiali Quindi se Sì Sì Lo lascio a te Chug Chumpad Amarzo qua c'è tutto per te Sta arrivando Che ore vengono a dare Le 18 e 38 Quanto ci sta Pozzata 50 E pure un chug Da portare Ho due Ho due pozzata 50 Buone Se non te la vuoi portare Me la tiro allora No tira Mi porto Il chug Va bene E la voliamo C'è una jump Ah vuoi volare proprio? No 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 Andiamo a normale Ho le rivisti 64 Casa centrale Ok Quali bombardo se vengono qua? Ma li troveremo sicuramente Dove cazzo è? Poi c'è una gas Li troviamo sicuramente qua No non mi serve Al momento c'ho tutto quello che Di cui ho bisogno Aspetta di due volte Ho pochi materiali Ma poi me li devo farmare E poi pochi di legno Ah io li sto arrasando Marzò Non riesco L'avevo preso Faccagli la struttura Se salgono Ho scattato due volte Ho scattato anche io uno Oh chi è? Faranno sopra la collina Ah eccoli Ah eccoli Troettato Uno è knockato Tu madre Porta pure l'altro No non è vero One shot Marzò È stato ancora in testa Prende un colpo Lì sopra la montagna C'ho favorissima Eh pure Eh ti è Cosa avevo E non ti puoi Sporgere per niente Fatto No dai C'è il chug Marzò Io ce l'ho buzzetta No sì no C'erò il chug Ma che ho sbagliato lo shot C'eri il chug? Sì No pa Stiamo andando piano piano Ce l'ho sopra e c'è il lancerazzi Ce l'ho sopra e il lancerazzi Aspetta Mi mancano Sette secondi Più che altro Se esco d'acqua Mi fottono qua Io faccio il giro Non è fattibile Io non so come prendere questi sopra Te lo giuro No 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 Li lasciamo perdere Facciamo il giro Marzò Ce ne andiamo Non sono prendibili attualmente Mi sono dovuto buttare Per non farmi prendere Eh ancora c'è il rischio Dai dai Ma li passa attraverso Dai due volte Gli altri sono qua davanti a me Faccio il giro da dietro Senza farmi vedere A questi altri Ok un altro team Ancora che sale Cerco di prendere Le loro scale Mi abbiano visto La grande Penno Eh io faccio Da diversivo Quindi sta venendo a piccare Oh c'è sotto fatto fatto ok ma da ma chiuso dove sta? sotto i due? è andato qua è incartato sotto qua bella Marzo Marzo ma ne perdiamo una secondo te o? eh finché giochi così te no me sa ma io sto tranquillissimo è successo proprio sciallo eh lo so però che io ero morto qua mi hai salvato te poi prima easy Marzone easy questa che è la quinta partita o la sesta? eh non lo so ho perso il conto si oh finalmente thank you for playing the rest in limited time mode enjoy 7500 bit bucks grazie te l'hanno dati veramente gliel'hanno fatta a darmeli ragazzi voi in chat mia che non sapete è arrivato 43esimo al mondo nelle showdown era 47esimo al mondo beh 47esimo al mondo 43 in Europa era ok finalmente grazie Epic ma com'è 43 e in Europa 47 nel mondo? ma chi cazzo ha giocato di il resto del mondo? niente le altre le altre nazioni avevano solamente i primi posti più alti il resto erano tutti i punti sotto il sotto il 50 vabbè su questo di America e Europa comunque per chi non lo dovesse sapere è arrivato appunto 43esimo in Europa 47esimo al mondo per questo gli hanno dato finalmente me l'hanno dati e direi che c'è c'è da andarne abbastanza fieri come risultato dai che dici? eh finalmente cazzo stavo aspettando più che fieri finalmente si può shoppare ancora di più di quello che shoppo di solito che tanto non era un problema quello no però si shoppa senza ritegno ora abbiamo perso solamente la prima partita penso eh sì vabbè la riscaldamento eh regà qualsiasi mo' mi chiedo rimborsa la Epic per i soldi che ho shoppato ieri sera per le skin queste qua se vi va ragazzi lasciate un likeino lo sento la mia ragazza il prossimo Fortnite più 18 esce appena esce la nuova season lo faccio sempre regà ogni inizio season faccio il Fortnite più 18 a cazzo duro pure sempre uguale piano piano questo anche migliorando sempre a giocare quindi escono sempre meglio 7500 Mike gioco ieri sera poi lo riporto molto bello molto intrippante a marzo mi piacerebbe no The Stanley Parable che roba è? la parabola di Stanley te lo consiglio di giocare è molto bello e ti intrippa il cervello ah in cazzo per lo streaming è molto figo perché ti si fotta il cervello una buona prospettiva non so vediamo se farlo stasera poi vedo il primo prendeva 10.000 o 25.000 non ricordo non spicci comunque allora andiamo ti va facciamo uno start proprio di quelli da random di merda? sarebbe? poi sti o laghi landing poi sti o laghi landing filga lei boh andiamo alla prigione ma andiamo alla prigione che non è né uno né l'altro eh sì ma per cambiare cioè io sicuramente mi sto più divertendo così a fare sto game ah sì ma a me a parte che le vinciamo quindi onestamente ah io è quello che ho spiegato cioè il motivo per cui vado sempre a tilt è perché io voglio fightare tanto perché se vuoi vincere un game è troppo semplice effettivamente non è difficile se te la gestisci di testa eviti fight perché sai che perdi ma sì è per quello cioè sto gioco è molto basic a PUBG per esempio è fuori di testa ha i movimenti e tutte queste cose ma io tu papi non riuscivo neanche a capire da dove mi sparavano cioè diverso ma tuttora poi è bello però PUBG a me piace tantissimo dovremmo provare la war mode sui miei server privati eh io ce l'ho te l'ho detto quando vuoi dovremmo organizzarla una serata sui server privati di PUBG che prendiamo e facciamo le war mode quando vuoi me lo dici io ci sono senti poi che c'è qua da quanti secoli che non vengo qua dentro io prendo ancora la cassa segreta quella che mi hanno detto di prese c'è la stella segreta per sbloccare quello l'ho visto io quello l'ho visto io no col cazzo arrivo prima io ah io ho visto l'altro Marzò che cosa hai visto? lo scar fra io che pensavo di aver fatto la mossa del secolo io non gioco col popa sto game giochi con quello ma se fai quello e mitraglietta con la pozzetta e non te la dare aspetta che c'è una cassa io non so dove sono le casse in sto gioco ma io che cazzo ne so in sto gioco in sta mappa no forse dall'altro lato eh sì è qua è qua oh quanto ci vuole a rompere il muro di una prigio foto valo vabbè sento come i fates che stanno qua all'inizio che sì capito pro player io sto andando a vedere moisty che tanto probabilmente non ci sta nessuno oh mazza la zona eh lo stavo per dire conta Marzò ma la zona dov'è? eh toccherebbe toccherebbe trovare un pedanista non c'è una pedana ma andiamo a piedi Marzò ci sono tre minuti di zona quello sì solo che volevo volevo vedere bella questa scala che ho fatto utile trovare un po' di di legno magari qualcos'altro qua c'è un loot per esempio ah ok pensavo si salisse da sopra un'altra pozzetta 50 guarda dove sono ti spacco il muro no eh tranqui tanto sicuramente qualcosa troverò e c'ho i funghi qua grazie a tutti faccio un gameback ostile con l'SMG no è troppo depotenziata l'SMG è male eh l'SMG viola però depotenziata mazza però sto a posto è pieno di roba è merda ma pieno di roba qua a Marzoni ho trovato dei funghetti però vabbè ho trovato anch'io no ma sti cazzi tanto comunque ho 180 mi vado a ciucciare sono bloccato sono bloccato vabbè se ho capito tutto però io mi comincio a dirigere in safe Marzoni perché ci vogliono due minuti pure tu devi andare ora eh sì mo ma vabbè quanto c'ho falò band sai che un sacco di giocatori sono andati a giocare in altri server invece di giocare nei nei propri per lo showdown ah maiali eh ma non capisco perché cioè che tipo di vantaggio perché per la gente è un vanto ma andavano in quelli tipo dell'oceania casi oceania perché se l'americano viene qua li spaccano la faccia no questo è l'hanno pure detto nel nel coso della epic che il nostro il server europeo è quello con i giocatori più orientali no ma scusami se ti fai rendere conto che 43 in Europa 47 nel mondo considera la proporzione di differenza di di persone che ci che ci sono tra mondo è Europa e ti rendi conto di quanto alti siano gli europei ma perché qua siamo molto più competitivi di loro essendo che non siamo uniti probabilmente sì beh è come la gente che si incazzava quando io dicevo che nei server americani ci sono i babbi ah io ci ho fatto anche il video io metto l'automatico qua non ti incartare esatto sì infatti stavo vedendo che c'ho davanti un paio di mattoni vediamo se li sale oh sì ma chi stai sparando ah uno che ammazzano ah ok anche il compagno ma non so cosa vuole fare ah addirittura è stato in testa oh non mi devi ferire c'è un medico se vuoi sì ma lo posso prendere volendo ma oh insomma ferito io stavo correndo col blocco luma addosso proprio sti gran cazzi oh la pozza se ti serve no c'ho sei pozzette no però prendo del danno prendo del danno inutile incredibile eh mi ha fatto prendere tre di danno perché mi hai fatto fare questa cosa le reali cosa cazzo mi hai fatto fare prendi di questa no bru cosa mi hai fatto fare come si leva cosa no marzala premi tieni premuto il tasto per avere l'inventario mentre ce l'hai aperto premi il tasto accanto all'una a sinistra dell'uno beh no come lo levo ma che cazzo è c'è uno dentro a divot l'area l'entoni grazie mille per la donazione ma che è sto fregno rotto in mezzo a divot che sta pushando quello dietro guardalo aspettato brago cos'è sta roba mi dà facilissimo c'è uno qua giù quello non lo sapeva nemmeno lui come si chiamava infatti no però ce n'è un altro che mi sta sparando ma sei brutto storia questa cosa fatto c'è altra gente qui da me brah ma che è sta roba veramente fastidiosa comunque e questo me l'aveva mandato Gabbo che le era succeso fuori a lui ecco come ha fatto il finchesco sparisce ma guardo spara lì spara lì spara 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 per caso di dai mare con il razzo spara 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 non prendi il cazzo oddio ma è tiltantissimo questo co vado a prendere un attimo loot questo di questo dietro si blocca la ricarica fatto te l'ho visto l'altro dove è morto non lo so qua sotto cazzo no ah col double pump lo stronzo ma che c'è uno sopra di me aspetta giochi c'è una cazzo no però lo lascio qua dai te lo prendi tu dopo parzò mi serve una mano sì mi hai finito adesso puttavo giù danno parzò mi sta usando lo dietro bravo bravo sono colpi di razzi sì lasciali no non ne ho non ne ho guarda c'è qua dentro lui sopra forse fuori qua dentro oh qua bella marzo l'altro è davanti a me a ovest eh c'è uno slurp poi là fuori comunque dove? io c'ho due pozzate 50 dov'è lo slurp? eh qua sotto proprio tipo dentro questa dove c'era la cassa vicino qua qua dentro vado a prendere vado a prendere ve lo tiro al volo e inchiamo con gli altri sì ma come si leva questo fregno? non lo so marzo fastidiosissimo ma c'è un motivo per cui l'hanno fatto c'è una spiegazione ma no sarà un bug io no cazzi marzo ce l'hai a 2,93 stavo provando a far tutta dove vedi quel cubo lì sta lì dentro ancora lì? senti ho sentito una cosa di buildare sì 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 toccato ma eccolo morto pozzette qua io c'ho la pozzona c'ho due pozzone c'ho due pozzone c'ho dieci c'ho dieci eh io perché ho due pozzone allora non la prendo cazzi eh due no aspetta che faccio una cosa che mi sta tiltando ma si può levare però non si può levare no no dobbiamo tenere così eh no mi sono dato il falò per due hp non ce ne ho tre mi sta tiltando tantissimo questa cosa sì ma è abbastanza fastidiosa ma se faccio così no rimane ma che schifo porca puttana veramente una merda cazzo sì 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 infatti ma non ho capito che cosa serve come ho visto che mi è capito a me ho detto lo devo fare pure al marzone vabbè sì ma a me me l'hai inviato vabbè mia madre è una gran puttana me l'hai inviato Gabbo che gli era successo pure a lui ma non so come ha fatto sa che poi lo devi riavviare in cielo in nord buttiamo laggiù non c'è più il jetpack dove vanno cazzo che l'hanno levato madonna a me non arrivano i colpi e neanche a me vedi quelli sì nessuna ho provato a sparare a vuoto magari prendi sento di fronte a noi ho già taccanto che so che eri tu conta avvettato ah è one shot morto ti hai una bozzetta sola? eh sì vuoi venire qua o vengo io? sento che ti posso sparare vai lascia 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 pure ah li vedo sopra la montagna ho fa spiccato uno l'ho preso tre volte fuck tua madre ma no ma no ma basta farmi cadere fai da normale tronzo pezzo di merda mi deve finire bravo carrera dai che domani bello che sei volto ne fumo una normale ne fumo una normale mi dispiace eh mi ha fatto cadere eh ma ho fatto cadere eh io li odio quando fanno così cioè ma fai da normale mostro della società eh alt f4 lo so mamma mia ragazzi questo dove sarà morto no non credo raga cosa? comunque no mi stavo dicendo che forse mi hai fatto cadere te no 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 ma non penso non ho sparato una volta a te mi ero da un'altra parte eh stai a dire gà mo che finisce la partita tanto riavvi ah ma non ce l'ho più non sei morto mi è andato il coso rosso non vorrei che sto lamenting è una cosa orribile non si vede più non si vede più no si si ha il tabbo non si vede più vabbè è l'Afghanistan vabbè è l'Afghanistan ma chi è l'albero che ha l'albero ah vpn2 wow va l'amico eh va l'amico eh spaiato non avevo capito dov'è non lo so regà spero portogallo però non lo so ok ah sono dicendo che è dura da partita a partita nel senso mo alla prossima tipo non ci sta quel frenio spiegata però è stata carina come cosa è stata carina è una cosa diversa easy easy come è stato il cazzo che mi ha fatto cadere però vabbè eh lo so no io non ho sparato una volta no lo so stavo fightando con un altro a me piace se devi fighta fighta nel senso freeze the soul no che porti cioè che cosa no lo so no si so qual è il video si ma il video quello è hai mai pregato il sole si che partono si ho capito qual è oh spai lo faccio vedere per la chat se vuoi che cosa vai vai eccolo qua ok aspetta che alzo il volume a tromba guardatevi un secondo ragazzi vi lascio con questo video bella si non so se vogliono venire gli altri vogliono fare un timmino possono venire anche ora dopo la live quando inizia il portugale spero vinca ma In preferita al corpo E' bellissimo sto video E' fantastico Ci sono Marzoni Ho messo red E' bellissimo Sto video La Russia 5 a 0 Sì però Bisogna vedere poi le altre Ciao Emanue Ciao Anche ora stacco Alle 8 credo Penso di staccare alle 8 Che parte il Portogallo Va a seguire Papa Ronaldo Eh si Mi va da vedere il Papi Ma dove lo vedi? Sky? Eh no Ho truffato Ci sarà Una live streaming truffata Ah ok ok No perché Pensavo io di vedermela A sto punto Quando sono a cena Chi sta? Oh Portogallo-Spagna Tutta la cazza E' una bella partita eh E' un meccione Cazzo Eh cazzarola Ci sta Canale 5 Canale 5 Ah lo fanno su canale 5 Davvero? Eh se la fanno su canale 5 Tutta la vita Io non credo Però Struffa Come i mondiali non li ha la media 7 Non Sky Ah Italia 1 Italia 1 Stanno a scream No regale 8 dovrebbe essere No? La danno su canale media 7 Canale 5 Canale 5 6 2 a 1 Con gol di Cristiano Ronaldo Mamma mia il Papi Dove? No mi sono buttato Eh shift i shaft Dai Eh shift i shaft Dai cambiamo Eh Sul 5 Sul 6 O sul 20 Vabbè me la pompo Comunque regà dovrebbe iniziare le 20 No? Se andate Beh l'inizio inizio alle 20 O è il No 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 Eh se vai su diretta C'è scritto Ah i mondiali sono tutti gratis Davvero i mondiali 1 Una bomba regà Vabbè muovedo per forza allora Che cazzo faccio? Alle 8 ragazzi stacchiamo Ma la vado a pompare Ah c'è una cassa sopra Cazzo la potevo prendere No muoio Io in questa zona muoio sempre E trovo mai niente Oh Ma la scornata ma Sono tutti sopra Io non pompa Margo Eh neanche io Non ho più ammo Cosa? Di pistola Piazzate Mazza Non c'è un cazzo Oh Oh No cado fuori Oh Vabbè la testa Oh non riesco a prendergli la testa Qua Morto Che non ho dietro Vabbè dai che puttanata Bello nel culo così Marzone Vai tutto dentro il braccio Alle 5 alle 20 Easy Ok Vai Marzo il braccio tutto dentro Io non ho cura Eh neanche io Neanche io Precino delle bende avanti Dovrebbe essere Oh chi è? Cosa? Sono davanti Prendi le bende e curati No c'è il pompo C'è il pompo E' finita E' finita Fatto Marzoma C'è l'altro che mi spara Eh mi ha preso Niente lo devi fare tu l'altro Non lo posso fare io Oh no Scoop Ti prego carica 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 No Eh ma così non potevo fare C'avevo tre colpi Mannaggia se entrava il nostro Eh io non avevo materiali Non avevo materiali Alle 8 Ah alle 8 Alle 8 ok Eh raga Non posso vederle in live Non c'ho la televisione Devo andare Nell'altra stanza Questi sono tutti i monitor Che ho qua Pam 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 Si potrei vederla online No eccolo C'è il resub Grazie mille Dani Bentornati Grazie pure a Jansad Per la sub Benvenuti alla DPG333 Enesgare brother Ora Jansad Ci devi dire perché hai fatto la sub Grazie pure a David Si 99 E CP9 Tacchino Bentornati anche a voi Per i due mesi guys Grazie anche a Luca 2810 Per la sub E a Spartan boy twitch E a Spartan boy twitch Vince i mondiali Chi Non lo so Non saprei Chi è il favorito Mi piacerebbe vedere Qualche underdog Eh no no Che è ovvio Quello Giù Vedere il Brasile Spagna Germania Basta Sono lanciato Una merda Ah io sono sopra C'è un altro Questo non ha vinto questo Non la bere la pozza Merda Bello Marzo Ma che sei Ma oh C'è un altro C'è un altro Marzo Mi devo curare Non ho colpi di bomba Scusa Mi rimangono solo questi Nella file Porca troia No Non posso fare niente Sì vai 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 GG Mi stavo aspettando dietro Appeso Mattia Ma no Ma non ti Ma perché Che problemi ti fai Comunque tutto a posto Grazie mille per l'interessamento Fratma Non ho bende Devo cercarlo Mi sa che non c'è la cassa Sto aprendo a bordo Fatto Fatto All'auto davanti Che cazzo Fatto Eh no Ho preso Il medico Ok Stando a slurp Sette Ti lascio tutto Slurp e pozzate qui Arrivo Oh mio Dio Car Our car Our car È quella che stavi cantando Sì Vado a lutare sopra i materiali Marzo Sono davanti a Sono anche colpi di un cazzo Cato alla L Di cosa ti servono i colpi C a r Ah io ne ho 63 Ah un pacilio No mi serve il pump Io c'ero uno Mi c'ero cazzo Della nonne One shot Oh Gio Scusi di me Fuck Morto? Sì sì Fatto Doppio bump qui Eh me ne prendo uno Quello sopra l'hai lutato o hai caduto? Sì Lutato Lutato Ok L'hai avuto sopra dove intendo? Sulla montagna proprio No Quello sulla montagna non l'ho manco visto Ok Non avevo capito che intendevi quello Sì Ma probabilmente era senza un cazzo che stavo cercando la stella Perché sta là sta la stella quella del Per coso Nuo vediamo Facciamo la bocca a roma Che sta partita come abbiamo iniziato a tromba Eh tilt Sulla davanti Arrivo Ah Sarà bloccato il tipo Sulla unità dove? Eh? Sulla tenito tipo Il tono di un'izia Era un bug C'era bug Se c'è qualcosa che ti può servire Oh mi prendo giù tutto questo Ok Ah eccoli sotto la freccia mi sa Arrivo Sembra di aver visto una cosa blu Quindi tipo una costruzione Magari me la so flashà Probabilmente Le costruzioni non ne vedo Quindi probabilmente sì È volato Lo prendo sto lutto Pozzette Cercavo proprio queste Pure È solo se c'era il moto del pedale È tutto a posto da bocca Ci sa un cazzo di niente Che nessuno Ma delta del deserto Intorno a Andiamo verso Divot Va E non più double pump Col pump normale Perché Voglio cambiare setup Sto allenando In modo che Qualsiasi arma trovo Sono consistent Bello Mattia Grazie mille Ma grazie mille Mattia Davvero Comunque era da un po' Che non passavo Dal tuo canale Mi fa piacere Eserci ricapitato Minore di tre Grazie mille Mattia Davvero Bene Sto aspettando Il contratto Buono Fox Minchiamo i coglioni Bravo bro Ho visto Una cosa interessante La orca La orca Minchia C'ho una fame Sto digiuno Non hai pranzato? Per niente Oh mio dio Quanto loot Dove? Qua sotto Sto arrivando C'è uno scar Se c'ha i proiettili Quando arrivi là Dico Se hanno lasciato i proiettili Di cosa? Ah boh È R Qualche materiale Che ce n'hai di più Non lo so Ti lascio 500 di legno Ah no Pure di meno No C'ho 300 io Eh me li farm Grazie mille Bronzetus Bentornato bro Due mesi assieme Let's get it mate Da tu Ah ok Ah ti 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 Ho preso io Miro con il pedale Di rock band Ragazzi Eh sali Ricchione Faccio l'ultimo albero E arrivo Fai fai Ti aspetto Sto qua intorno Se vedo qualcuno Mi barrico Edo Grazie mille Per la donazione Fra È normale Che io non vedo nessuno Eh se in cesta Non mi sa di sì È stato un sacco di building Verso sud est Oh sento spari a nord est Davanti a me Davanti a me Tira di merda One shot Stoccato Quale quello lì Dove sto sparando io Sì Io da finirlo Quello che è finito Rettato un tappo di volte Vorrebbe da spaccargliela È bianco eh quello Lo è stato veramente un botto Oh mangula Lo stramutto Da mamma Che palle Mamma mia Che palle Quelle che Eccola là Devi stare sopra Alla Non fare un cazzo Ma è un periodo Quello che sto bene Ma facciamo Stronzo Dai Ho messo la scala Non so se fare la pazzia Guarda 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 Come mi prende a cazzo Guarda Va bene Nella mia vita Non l'ha neanche Sparato Comunque Lo sta restando E già lo prendi E non è Non è coperto Mattia Grazie mille Ma no ma No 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 Io sono morto Ma no Sì ma davvero Ma non ti fai questi problemi Che vita di merda Credo Per il maestro Questo è dal Vieni a capire Grazie mille Mattia Senti se Se il code nuovo Lo fanno Come stanno dicendo Di farlo Quindi con la modalità Anche battle royale Nel mezzo Se è bella Perché non dovrei portarlo Modalità battle royale Sembra un botto Figa Bisogna vedere com'è Infatti c'è Quella Io per esempio Un tentativo Glielo do Ah io pure Ma come sempre Come tutti gli anni A code Eh io infine Warfare e code World War 2 Glielo ho data Eh io L'ho comprati tutti Poi ho smesso Di giocarci sempre Ma li ho sempre Comprati tutti Perché poi Io con code Da mv2 Ancora Ancora aspetto Una remaster Ed io Però Quanto pare Per cercare delle cure O qua Non Aspetto Lancia Henry Grazie tantissime Cazzo Rispondo subito Salvo un secondo Grandi Mardò Sempre al top Pulitissima L'ultima partita Ieri notte Con Zano Su Rainbow Un saluto Anche al poverone Grazie mille È la partita Sciato in testa Così Dai morì così No Eh non sapevo Dove aveva messo La trappola Non lo sapevo Marzò No ragazzi Io avrei tiltato Un botto Eh lo so Lo so Marzò Vabbè Abbiamo detto Un botto Di game Assieme Sì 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 Mi faccio Un paio Così Di Imparlo Un po' Poi mi vado A vedere Il portogallo Dai Gio Grazie mille Per il game Ciao ciao Ma figurati Ciao pure Alla tua chat Ciao twitch Ci sentiamo dopo Un saluto A tutti i marzoni In chat Ciao Bella marza Dopo Ok ragazzi Ci siamo Chiudo a fortnite Ragazzi Che ci ho giocato Veramente un botto Mi stanno esplodendo I coglioni Perché poi Io non riesco A giocare mai Così tanto A A fortnite Stasera 2 a 1 Per la spagna Ma segna papà Mi dici No Fra Non ti fate papà Quanto in chat Non ti fate papà E infatti Me lo vado a vedere Io al portogallo Poi devo anche mangiare La live La voglia Viva la fanza twitch Siamo quasi sempre Ma io non lo faccio Per i soldi Gabriele L'ho detto un sacco di volte Non proprio io Con queste cose È difficile Io l'ho fatto onestamente Perché ormai Ragazzi Ma quanto bello Francesco Marzano Full webcam Dai Da 1 a 100 mila Tantissimo Andatevi a iscrivervi al canale Di JTaz Easy Eh stavo dicendo Regà Io Onestamente Ho streamato Perché non avevo Il video pronto Dici come Già ne metto pochi Boh Penso sempre Che magari a qualcuno Se io non carico Magari capito Gli dispiace Gli manco E quindi ho detto Non voglio lasciare il buco Grazie Thomas Grazie mille Per la donazione Fra No non stream Stasera ragazzi Jalux non stream Allora Secondo voi Vince la Spagna Però Vorreste che segna papà Ma secondo me O ricordiamoci ragazzi Che la Il Portogallo Viene comunque Da un europeo vinto O no? Non mi pare Come non mi pare Ha vinto l'europeo Con la Francia Ma non mi ricorda Se è due anni fa Oppure Di più Penso di sì Non dovrebbe essere Due anni fa O no? Eh io non me lo ricordo Eh no Sto scrivendo la chat Tu che cazzo ne sai Mate Io so tutto No fai bene Fai bene Mariolino Fai benissimo Sei uno dei pochi Che fa questi ragionamenti Gli altri Lo fanno sgamo E poi Refundano E l'ha messa Sul cazzo Se non puoi Non dona Papà Vince Dio porco Pulito E ha vinto Contro la Francia Esatto Poi Io lo chiamo papà Ragazzi Perché sono fanboy Sfegatato di Ronaldo Ma veramente un botto Eeeh Senza Vabbè Ronaldo era uscito Là Non è che non c'era Era uscito Perché Paglielo Infortunò Quel bastardo Oh rega Io Onestamente Tipo per Ronaldo Tipo per Ronaldo Un boato Perché comunque Mi piace un botto Certo è Secondo me La Spagna È Più forte Quindi onestamente Non lo so Certo Una schiedina Ma giocherete Il Gord Ronaldo Non sarebbe Male Solo che io Non la posso giocare La schedina All'Aki Marzano Non è papà Veramente Ragazzi Sarai ricco Invece no Che fa Fabio Gianni Io comunque Mi trovo Nelle streaming Di tutti Onestamente Sono un po' Ovunque Però mi fa piacere Mi fa piacere Perché poi Rincontro un sacco Di gente Che guarda Anche me Ah è vero Tu dici Prende Effettivamente Marco È più forte Ronaldo Messi Sono imparziale Non è Non è Non sarebbe Giusto Da parte mia Dirlo Perché se non Fa un boi di Ronaldo Ti direi Ronaldo Tutta la vita Però c'è anche Cioè Messi Non è che è scarso Quindi dipende Che ti piace di più Per me Ronaldo È veramente Un fenomeno Come lo è Messi Poi perché Oh Bonielpro Canale morente No Ormio Fortunatamente Non male Ho metto le canzoni Sotto Canale morente Jimmy Mi voglio sentire Come si sente La canzone Yes Ah raga Che cazzo Vuole da me Mi piace Papà a me Ti amo Sull'urpa Un botto Lo sai Più forte Il cutolo Si sente bene Si sente L'ottruttidente Troppo alta No Non mi pare Parla Tu madre No Sì sì No va bene A me mi pare Che vada bene Poi Alza un po' Alcuni dicono Comunque Si sente sia la musica Che la tua voce È quello Deve essere un di sottofondo Sì sì Messi Regà è un fenomeno Messi è fortissimo Ma nessuno ha mai detto il contrario È che io sto fanboy di Ronaldo Che cazzo volete da me Power bestemmia Non credo No Le live le farò su Twitch Per me sto continuando su YouTube Perché la mia piattaforma Con grosse probabilità Passerò a Twitch per le live Continuerò comunque a mettere i miei video Sempre Eh Andando alla Penal chance with me Eh Regà Che cazzo Mo lo compro Vi giuro me lo compro Domani me lo vado a comprare È stato un pelino No regà Non mi piacciono Quella è una cana Zano Manaccio Mannaccio ai drummini Ragazzi stasera Zano Registra una delle cose Più belle del mondo Come lo carica E non ve lo vedete Carica una cosa Fenomenale Voi non avete idea Se io la conosco Non ve la posso spoilerare Ma è extra pump Ok che madonna Il fattorino Grazie mille Non me lo compro L'accendino Fattore Te lo giuro Compratici L'accendino Mardone Grazie No regà I clipper Io c'ho una collezione Poi ve la farò vedere C'ho una collezione Di clipper Infinita Ma sono tutti Senza pietrina Si rompono tutti Perché mi è partito Tedua No voglio un po' De madman Scri Yes Zero Metto Micky Rourke Eh collaborazione con Ronaldo Ma che mese in cula Te pare Magari C'è una mannata a Dexter Io sono fanboy da una vita No porco Dio si era acceso Ma accenditi Come non mi faceva schifo il rap No No Mario non ti preoccupa Papà segna stasera Oh regà io 5 euro su papà li metterei C'è l'Hers Grazie mille per la donazione Forza Portogallo Dio porco si Non ci credo Non ci credo Caci su Sto stato bocciato Due volte Eh regà che cazzo Che cazzo vedevo di Ete riverse Porca la madonna Miki Rourke Dio cane infame Con tua madre scende E lo so che mi fa male Lo stomaco Ma non riesco A smettere di fumare Regà Che squadra tipo Sono milanista Mi piace Davide Mi piace Davide Gio odio Grazie mille per la donazione Come mi odi Perché mi odi Che fai ti fila Spagna Ti odio anche se sei un grande Ti stimo ma ti odio Grazie mille Ah regà lo svapo Purtroppo non riesco A prendere più I liquidi Ti è stato bocciato Questa Vabbè l'anno prossimo Te rifai Edwin Te fa problemi Infatti Infatti è greve Boh non so Secondo me la Spagna È favorita Ma io ti fa comunque Sempre Il portogallo Per una Porco Dio Mi si spegne se Porco Dio Porco Dio Poi è il ventirato Fancula sta sigaretta Di merda Che sta di morto Da quanto fumo Dalla Primo superiore Bocci Ma bo Ma no Ho capito Chi sei Quello che abbiamo trovato A Milano Ma no Ma grazie mille Zì Mannaggia Pazza che non vincono Gli spagnoli Non che Io ragazzi A male in cuore Onestamente Perché mi stanno Un po' sul cazzo Penso vinca la Francia Penso vinca proprio La Francia Il mondiale Anche se A me stanno Sui coglioni A me stanno Proprio sui coglioni I francesi Non lo so Perché non c'ho Un bel rapporto Però secondo me Vanno a vincere loro Vanno a vincere loro Secondo me C'hanno una squadra Che è fuori di testa Grazie Partì I really need you I really need you But man I'm feeling fast Metto un po' di sport Ragazzi Pompiamo Spotlight E poi mi vado a vedere Air Portugal Lugozzi Porco Dio Lugozzi Come te stanno Tu i coglioni Ti ha Ronaldo Che Sergio Ramos E ti fa Joao Mario Allora Fa la schedina Con l'Egitto In finale Mazza So soldi Se ce la fa Dovrebbe quota bene Speriamo Spero per te E per tu zio L'alta il Brasile Sai che potrebbe essere Ok Master Andy Grazie mille per la donazione Fra Grazie mille Ciao Andrei Bello Andrei Bacini d'amore E il Belgio Poi c'è una bella squadra Però non lo so Non lo so Se la riescano a vincere Ma è Brasile e Francia Sono quelle che un po' di più No Detroit Non ci ho mai giocato Dovrei iniziare Leonardo Grazie mille per la donazione Leonardo Non so se stream Ad Elux Tommà Purtroppo Cioè Lui a me ha detto di no Però potrebbe iniziare Cioè potrebbe aver cambiato idea Non lo so Why tu dici la Colombia Mazza è difficile Ciao Grazie Lugo O c'è Mario Fenomeno O come direbbe Fabio Cessione di Suman Gula Mammat Mario Rui Mazza che squadra strana Che c'ha Ma è qualificato Pepe Regà Cioè è qualificato Nel senso È titolare Pepe O non lo fanno giocare Power è un fenomeno Power è veramente un fenomeno Ti fuggio Solo perché me l'ha detto Il marzone La Colombia D'è buono Ci ha giusto la cucaina White Il Panama Devo di fare Di solito rispondo in dare Quando riesco Se me ne arriva in un bot PG Ninja JK Oh Ale Bello Sei stato rimandato Con 2 materie Vabbè Quello se fa I debiti Si passano Alente Preoccupa Studia Non fare il cazzone E vedi che li passi Parola del maestro Bello Sì Mo le dovrebbe Infatti Sono le 8-10 Mo tra un po' Sta questa Andiamo a pompar Portogallo L'Argentina E l'Argentina Regà Non lo so Non lo so Perché Ha un attacco Molto forte Ma bisogna dire Se si trovano A giocare insieme La mia paura È la difesa La mia paura È veramente La difesa A quel punto Però secondo me Non è da Argentina Io tipo Cioè tifo Secondo me Sto più probabili Brasile O O Francia O magari Mi sbaglio Giuseppe Spartano Spataro Perdonami Grazie mille Per la donazione No regà Dovrei andare a mangiare Mo Sto a digiuno Io Non l'ho mangiato Un cazzo No regà È inutile Che la faccio Che la faccio Mo Perché perché Devo andare a cena Che poi Un pranzo Cena Tutti insieme Visto che sto a digiuno E me la E me la vedo Ma che se vi piace Questa cosa Possiamo iniziare a farle Leonardo Grazie mille Per la donazione Dio porco Ronaldo Segna Vedrai che papà Papà oggi La butta Papà oggi La butta Dentro Che monitor uso Quello Su cui sta appoggiata La webcam È un Asus Da 60 Hz Di merda Quello buono È quello In cui gioco È 144 Hz 27 pollici Della BenQ È molto Molto buono Costa una fracca Ma è buonissimo La partita Quando ho capito Canale 5 O Italia 1 Papà me l'ho detto Si alza la manetta C'è un sito Marzano Sopra Sopra la canottier Fai il Ramadan No Eh lo so Lo so Giuseppe Infatti Devo stare attento Però oggi Dovevo stream Non volevo mangiare In streaming Che non ho fatto In tempo A mangiare Prima Perciò Va bene così Mi sono divertito Siamo fatti compagnia Sono stato Sono stato Proprio felice Spero che vi siate Divertiti anche voi Almeno Ciao Edoardo Alla prossima Utile macro Ma insomma Anche come si emettono Raga Io ho iniziato a giocare Al PC Da due mesi Non capisco un cazzo Ciao Neime Mi piace la mare Della Nigeria Quella che ha messo Zan Una bomba È bellissima Eh lo so Lo so Belif No no Regà Stacco proprio Stacco proprio Il Sì Eh esatto Ecco Quello là Eh JTaz è un coglione Why No Zugu Zugu Senti che bella questa canzone Cazzo è tristissima Ve l'ho pompata al massimo Ragazzi è una bomba Gioca fortnite Dall'inizio Però giocavo sulla play Cazzo di cantante Cazzo di cantante che sono Dio stronzo Fenomenale Deluxe Deluxe fa la live Stasera Non lo so Seguite i social Deluxe Che tanto lo direbbe là Perché A quanto ha detto a me Ha detto di no Però magari ha cambiato idea Ciao Ciao Laeco Figurati Eh ma Grazie mille Per la donazione Fra Questa canzone Ragazzi si chiama Aunt you Di Lil Pip Sai iniziare Infatti mo stacco Regà Mo stacco Ma vado a vedere Abbasso un attimo La song Vi saluto ragazzi Spero Di Di avervi fatto passare Queste 3 ore 35 minuti In compagnia Spero che vi siate divertiti Almeno tanto Quanto mi sono divertito io Nel caso fosse così Ragazzi Vi invito sempre A lasciare poi un commento Se volete Che rifaccio un'altra live Quando questo Con questo diventerà Un video Quindi scrivetemi Se Se vi è piaciuto O meno E in tal caso Ragazzi ci vediamo Poi Che cazzo Ci vediamo poi Alla prossima Se vi è piaciuta E da marzo è tutto Un bacione Ciao raga Proiettiline Jkjtaz Get cancer Johnny Creek